Mal ma dilam. Cɛ ner yɛn i̱ dial. All my friends and families. Ni ti kɔn i̱ caŋ wish happy birthday. Thank you so much. Kɛ yɛn dial ma yɛn kɛ thɔm. I just did it this morning ko ŋä yɛn cieŋ mɛr kɛ mɛ ni na lɛn. Program da is too full. But ba raar kɛ wun nɛ tɛk ɛn ba bɛ lar jɛ yɛn than bärɛ nyɔl wi̱i̱ tɔy. Ca bi jɛ nyuɔk ŋuan bi la 30 minute ko wä ga duel gɔrä kɛ tɛ ti ŋuan ti bä wä lät. Kual cɛ rɔ kulo yuth kam in tɛ nyam in tɔ tɛ nin. Bärɛ yuth kä kam kä nɛ kɛ and then bärɛ yɛ mi wɛ kɛ and then bärɛ lan ti ɔk yɛn. Thank you so much, tɛ lɔc mi di lɔŋ. Mi ben ŋarar kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k, cik mi ŋuan lɔŋ. First, take attention kä Makal. Kɛ Upper Nile, take attention kä Makal, kä ma tɛt kä rɔdiɛn, take attention, bä ruac thin. Kä tɛ ti ŋuan ti diɔk kɛ thin, ti dɔŋ ci tuɔ. Kä ma tɛt kä rɔdiɛn, tɛt. Ɛ lap tɛt, tekɛ kɛ tension kä rɔdiɛn, ca mëë ca lät kä nuɔrä, ca nyɔl lät kä tɛt, nuɔ bikɛ yiëth kä rɔdiɛn tɛt. So tekɛ tension nɔnɔ bɛ kulɛ kuën yɛ kɛ duɔth kɛ duɔth mi nan lät rɔdɛ. Rɛwdɛ min dɛ diɛn. Mi dan canɛ ruac thin cɔkɔ ruac kɛ jɛ, news rɛwdɛ bä nyɔl lat, ɛ duŋ kä wä thok gɛr kɛ jɛ, kä South Sudan, ɛ wä thok bɛ la thok janä. Thok gɛr kɛ jɛ, kä South Sudan, ɛ wä bɛ la thok janä. Ko mɛ ŋɔŋ kɛ mɛ dan, ɛ wä ba nuɔrä ba control di. Diɔk yɛn finally ba ruac kä wunɛ nɛ ma ji̱ ram ma politician kɛ go̱r bi politic ŋa̱c ma ji̱n gar ma go̱r bi politic bi ŋa̱c. Thank you for happy birthday. Thank you so much, Mars. Ba ruac kɛ wunɛ nɛ ɛn ruac kɔnɛ ma muc kɔn riɛk kä South Sudan. Ɛ luŋu ciötdɛ cɔal jɛ di kä tuɔɔk ɛ nɛy. Kä nɛy di nyin ŋuan la luɔc yɛ jɔw ni ciaŋ mi cɛ tëë mi ci tuɔɔk bɛ bɛ kueny kɛ cokɛ. Ɛ yɛ kuak kuën mi nan ci lar kä South Sudan first bɛ wä tuɔɔk kɛ number 4 ba kulɛ ben kä broken news kɛ ŋuɔdɛ in iti 50 ŋuɔdɛ. Broken news ti kɔn in ti ku min tuɔɔk luŋu. Style mɛ ko liɛp ni na kɛ jɛ ni la dɛ mɛ bi ku liŋ jiram na la ŋal bin ko bi la bi liŋ mi gɔaa ci bi liŋ mi ɛn wal bi loy kä video. Style kom na kä South Sudan, a bala lier ideology. Min kum na kä South Sudan, a bala lier ideology. Maulana a bala lier ideology. Mëë tuɔɔkä nɛ kɛ 1970s. Ɛn a bɛ lɛ lier ideology tuɔɔkä jɛ kɛ 1970. Kä jɛ nɛ form JCE. So JCE kul bä form kɔ bä kulɛ tekɛ ma gaŋ jɛ mɛ cɔalɛ JCE. Mɛ cɔalɛ Jieng Council of Elders. Mɛ biɛ kulɛ gaŋ ɛn ideology. Ideology mɔ cuɔ tuɔ kɛ näk gɔ̱a̱rä nuɔrä kɛnɛ pananä nuɔrä. Including cɛ kɔn jiɔ mɛ dan wut in cɔalɛ panan in cɔalɛ Garamɛ, Gadet Cɔlirä. Na bɛ lɛ liɛl kä Jubɛ kɛ ya lueŋ. So ti nyin ŋuan ca kɛ lat ca leader nuɔrä ya kɛ na, panan nuɔrä ya kɛ na. Ca ni ti nyin ŋuan ca kɛ assassinate. In ram mɔ leader mɔ dee bɛ raar kä nuɔr mɔ dee dit mɔ dee na both diɛw ni cikɛ wä bikɛ liw kɛ lɔra. Ɛ te diaal a tɔ bikɛ la assassination ni nyin a bɛ lɛ liɛr ideology. Ana kwes ŋut a bɛ ŋuɔk ka bɛ jɔk a bad ana kwes ŋut a bɛ ŋuɔk ka bɛ jɔk a bad ana kwes. Ma ram ti tek ka thilɛ riɛk. Ka na tɔy kol a gɔaa ma ka kɛrɛ ŋa na tɔy ɛn tɔy tuɔɔt ma ka ŋa na tɔy a kɛn ŋuɔt a gɔaa. A bɛ lɛ liɛr ideology a jɛn in näk Gai Tut, jɛn in näk Cuɔ Dɛŋ, a jɛn in näk Nyuɔn Bany, a jɛn in näk garɛ kɔn dial, jɛn in näk Matip. Ideology duŋ a bɛ lɛ liɛr. Jɛn in näk Matip, a jɛn in näk Gadet, jɛn in näk Taŋginyɛ, a jɛn in yiɛn Gat Macar. Ideology duŋ a bɛ lɛ liɛr. Ji̱ di kɔn liep nɛn wä ba Gat Macar, ba lony Gat Macar ca bɛ lony. Liɛŋɛ yɔl a riɛm mɛ run kɛnɛ mɔlɛ bia bɛnɛ kɛnɛ lat mɛ. Gat Macar ba lony, ba lony ko̱r. Gat Macar mɛ ba lony, ba lony kɛ ko̱r ca bɛ lony kɛ ruac. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn di kɔn la nɔn ba nɛ ruac lɔr ba rɔ lar jɛ yɛn nyin ŋuan. Gat Macar mɛ ba lony kɛnɛ kɔŋ kɛnɛ wur in cɔal gat ya yɛn kɛn diaal. Gaat nuɔ̱t ya yɛn ma ba kä luny, ba kä luny kɛ ko̱r cakɛ bi luny kɛ ruac ideology duŋ Abel Alier. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Lɛt nɛy tɔ̱ kɛ ideology diɛn. Ideology duŋ mɛ tekɛ America mɛmɛ ɛ lap ciaŋ tekɛ America mɛmɛ mi ca lat ɛ Abraham Lincoln kɛnɛ group dɛ. Ɛ dirɛ ɛ wur yalɛ George Washington kɛnɛ group dɛ. Ŋut ɛ lat dɛ mɛ cäŋ walɛ nɛ. Ideology mëë ca set ɛ Queen kä London. Ŋut ɛ kä British ŋut lat dɛ mɛ cäŋ walɛ nɛ. Ideology mëë ca set ɛ French kä French ram mëë ciɛ set Napoleon Bonaparte kä diɛn ŋut lat dɛ mɛ cäŋ walɛ nɛ. Any country la set ka ideology group mɛ ma yɛn bɛ kulɛ ruac kɛ group in diɛn. Bɛ nɛy ti kɔn, nɛy ti kɔn kulɛ ruac bɛ rɛkɛ bɛ kɛ thuk kɛn diaal bɛ kɛ na. Ideology mi la lät ɛmɛ bum ji̱kɛ. Ideology Jewish kɛnɛ Christian a jɛn kua näk ni Jesus. Ideology kuäär Christian la Christian kɛnɛ Jewish kuäär kui̱r kɛ a jɛn kua näk ni Jesus kua ideology Jesus bɛ raar kɛ wunɛ ni bɛ naath bɛ kɛ cieny bi ɣɔw bɛ gɔaa. Ideology duŋ Jesus. Lo̱kɛ jɛ Jewish, ɛ Jewish bi te na ideology duŋdiɛn min an ca lɛlɛ kɛn min ca sɛt kɛn ji̱ Jewish bi län ni jɛn. Mëë cikɛ gem cuɔ Jesus cuɔ na cuɔ ŋa̱th kɛ wunɛ nɛ kuɛ ruac bärkɛ kɛ ka ideology diɛn. But ko ci Jesus ca ideology de cɛ yiath piny cɛ buɔ̱m tɛk principle. Cɛ ideology Jewish cɛ juɔc in cäŋ walɛ mɛ in the future run. Cɛ tekɛ nɛy ti lat kɛ jɛ kɛn ti tɔ ti kua jɛ implement kɛn kɛ wä Jesus nak kɛ jɛ baŋ kä Jesus dun ɛ thuɔ. Ɛmɛni cäŋ walɛ mɛ ci ideology Jesus cɛ ben nhial. Ci Islam rɔ bi nyɔk jiɛn ka ideology de kɛ Muhammad kä wä bi län ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca nyɔk a duɔc piny. Ci religious ci gua̱a̱n te thuɔ. Ci na ku ben kä wunɛ ni ɛn täätɛ mɛ kui̱r nɔ economic kɛnɛ technology. Ci British kɛnɛ America mɛ kɛ wä kɛ English speaker. Ca thaŋ thunɛ diaal ca kɛ duac piny kɛn ci län English wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dan ci län Greek mi dan ci län English mi la ruac kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di ruac ni ruac di ni Greek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. And then ca na bɛ duac piny ɛ English. The same thing kä South Sudan ideology Nuɔrɛ mi dan Nuɔrɛ kɛn ite kɔla ruac kɛn a kɛn ite buɔ̱m buɔ̱m ni kɔla ruac kɛn a kɛn. Ɛn täätɛ ci ja̱a̱ŋ cikɛ ben nhial kɛ ideology Nuɔrɛ kɛ wä kɛn bum kɛ banɛ kɛ duac piny banɛ buɔ̱m Nuɔrɛ banɛ duac piny. Banɛ buɔ̱m banɛ jɛ mac kɛ Nuɔrɛ. Kä buɔ̱m banɛ jɛ mac kɛ Nuɔrɛ di. Buɔ̱m banɛ jɛ mac kä Nuɔrɛ banɛ kɛ jak kä Nuɔrɛ bikɛ nyieny kam nɛ kiɛn ba nɛ kiɛn buɔ̱m buɔ̱m ba kɛ nɛ kɛn kä rɔ̱diɛn. Ideology mi ci duŋ Abel Alier ɣöö Nuɔrɛ ba nɛ di buɔ̱m buɔ̱m kiɛn ba kɛ nɛ kɛn kä rɔ̱diɛn. Ci ku thuɔ̱k ɣöö ca rɔ ku nɛ kä rɔ̱diɛn. Banɛ kɛ nɛ di kɔn nak nɛ banɛ ku bi nyɔ yɛnɛ banɛ ku lɛ ben nhial kɔn ja̱a̱ŋ. Which is in a halfway cikɛ succeed. In a halfway cikɛ succeed. But halfway in the diɛn käkɛ succeed ko ca bɛ mir ɛn a den tɔŋ ni ca bɛ mir ɛ nɛy ti kɔn in go̱r kɛ ba ŋa̱c yɛn wun ni bum ni ɣöö naath bia tek ideology bia tek thukdun mi ruac kɛ yɛ. Jiɛn ku ruac ŋa thuk Nuɔrɛ kualɛ muɔ̱ny thuk Nuɔrɛ promote. Cɛ wä kuɛ thuk li̱th ni kä cɛ wä kuɛ thuk jalap ni muɔ̱ny ni thuk Nuɔrɛ promote kɛ thuk Nuɔrɛ ba liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n my God. And this is what I'm going through. Ɛn wun nɛ thok Nuɔrä ba liŋ. Ideology mëë cieŋ kɛ Nuɔrä ni wal bɛ luny jɔw. Buɔ̱m Nuɔrä mëë wal ti Nuɔrä bɛ luny jɔw. And that's what I'm working on it. Cä lɛ ni rɔɔdɛ dɛn tɔaŋ bɛ te bɛ lel ba cɔl ni ɔn lɛ ni wun Nuɔrä. Li mi cɔl ni Nuɔr bɛ thok Nuɔrä bɛ buɔ̱m ciɛ thok dɛ ciɛ thok dɛn tɔaŋ. Thank you for wishing me a birthday. Thank you, Deng. Ɛ ɣöö thok Nuɔrä bɛ buɔ̱m ciɛ thok dɛn tɔaŋ, thok Nuɔrä ɛ thok nɛɛnɛ ti naath, to Nuɔrä ti ruac kɛ kɛ nɛy ti naath ciɛ thok dɛn tɔaŋ. Thilɛ thok mi cɔal ɛ thok dɛn tɔaŋ. Thok Nuɔrä bɛ promote kä ciaŋ Nuɔrä bɛ promote ɛ ciaŋ Nuɔrä ciɛ ciaŋ dɛn tɔaŋ. Ɛ ciaŋ du ji̱n, identity du ciɛ identity däŋ ɛn dɛn tɔaŋ, identity däŋ ɛn cɔal ɛ dɛn tɔaŋ du a ciötdä. But ciötdä Nuäär ɛ ciötdu ji̱n a ideology dun kɛnɛ ciaŋdu mi cieŋ kɛ ji̱ go̱r kɛ ɣöö ba bath ɛ ja̱ŋ. Go̱r kɛ ba bath ɛ ja̱ŋ. Bi ruac kɛ thok ja̱a̱nä, bi duth ni bul ja̱a̱nä, bi nyin ja̱a̱nä la̱t, ba nyieku kuani ja̱a̱ŋ, bi nyinku diaal bikɛ la nyin ja̱a̱nä. Ɛ mi ca set a bɛ lɛ liɛɛr mi cɛ set kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ, bi la kɛn kɛ ruac kɛ naath kɛn kä ŋɔa diaal bikɛ wä kɛ thok ja̱a̱nä, kä ŋɔa diaal ba la̱t kɛ thok ja̱a̱nä. Tuɔɔc jɛ a bɛ lɛ liɛɛr ni kɛ 1970. Ciɛ nɛy ti kɔn gakɛ jɛ di̱t Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ na. Di̱t Nuɔ̱ɔ̱rä ti gakɛ jɛ cɛ kɛ na kɛn diaal cɛ kɛ thok. Ci dɔ̱th ni duankiɛn. Ci dɔ̱th ni ti go̱o̱r kɛ mi̱eth. So ti kɔn duan kɔn go̱o̱r kɛ mi̱eth kɛn ni kɔn cɛ kulɔn control kɛ kuän. Jɛn kɛ wä raan bi control. La wi̱i̱ control, la wi̱i̱ kɔn ram mi nan cam jɛ la wi̱i̱ control gua̱a̱k kuan. Cu ram mi tekɛ principle cia luɔ̱ŋ control gua̱a̱k kuan bi nan ni jɛ. This ideology a ta̱a̱ tëëk kɛɛliw. Ram mi nan ci luɔ̱ŋ kɛ control kɛ kuän biɛ na. Ram mi luɔ̱ŋ control kɛ kuän biɛ moc kuän biɛ control biɛ wä na kɛ kuän. A jɛn ta̱a̱ dɛn tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci luɔ̱ŋ mi lar kɛ jɛ ja̱ŋ. Ɛ ca lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lar kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dee diɛn. Ɛn ɣöö raan biɛ control gua̱th da̱a̱r rɛw. Mä kiri yɛ luɔ̱ŋ control kɛ kuän. Biɛ cuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ thil kɛn da̱a̱r rɛw ti kua̱r raan control kɛ. Biɛ na raan. Biɛ cuɔth biɛ ideology bɛ bath. Nɔnɔ ŋa̱r kɛ jɛ is ideology kä wä ba raan ba nä. Ŋa̱r kɛ jɛ kɛ assassination nä, lar kɛ jɛ ɛ gaat Israel alɔŋ kä Palestine nä, mi ca ŋa̱c tɛ kuäär Palestine mi ba raan bɛ bum bum ba go̱r ba nä ba cuɔth bɛ wä bi Palestine rɔ nyɔl wi̱i̱ ni kä zero. Ideology mi lätdɛ. Ca kua̱r nyin ŋuan kä kua̱r Palestine ca kä thu. Ti buɔ̱m buɔ̱m ca kä thu. Go̱r ram mi duɔ̱n mi but nɛ yes, one, yes man. Ba moc kuän bɛ mi̱th. The same thing jɛn Israel ca naŋ a ja̱ŋ. Nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m kä Nuɔ̱ɔ̱r ti ruac a bum kä mäni buɔ̱m buɔ̱m ti lo̱k a thok ja̱a̱n a lo̱k a ja̱ŋ thuɔ̱k a kɛ näk kɛ diaal. Ba nä Nuɔ̱ɔ̱r mi ciecɛ jɛ, ba nä kɛn ja̱a̱ŋ, mëë ba nä ma ram bum. Mi ci lɔcɛ te kuän, mi ci lɔcɛ te kuän, ba lɔcɛ kɔk kuän. Cu mi nan ba luŋ kä ba kɔk kuän, kä ba luŋ kä ba kɔk kɛ wazifa. Ba naŋ ba kɔk wazifa, ba wä nä kɛ wazifa dɛ. Inɛ 64. 64. Bä ku ruac kä news. Mi na ruac ni ŋän ka ideology bä ku rɔ luny thin. News kä tin, ca Riek Bim ca yiɛn. Riek Bim ca yiɛn, mɔ yɛn kɛ tham, kä yian kɛ jɛ, kä news, broken news, ti bä lar yɛ, ki cia jɛ gui bä, Riek Bim ca yiɛn, kä mi yian kɛ jɛ, yian kɛ jɛ, kɛ kui̱ kä wun nɛ, ko̱rɛ ci tuɔɔk kä Abiɛmnɔm. Nɛ ɣee ca näk nɛ, gaat Abiɛmnɔm ca wä näk kɛ Riek Bim, Riek Bim ca käp, ca yiɛn, ba moc investigate, Riek Bim, jɛn a luaa, ɛn ruac kɔnɛ, ca yiɛn. Taban Deng Gai mi ca Riek Bim yiɛn, Taban Deng Gai cɛ jiɛn ruac nɛmɛ, jɛn a kä Bentiu. Mi ci ni wec Bentiu Taban, we don't know yet. Wek kä mobilization, mi wek kɛ Taban, nuth de mi cɛ jiɛ, mi dan ci ŋuɛn wä, ci ŋuɛn cɛ wä tekɛ ca biɛ, ca ŋuɛn ca thɔk bä lo lɔŋ, jɛn na diaal cɛ rɛ mɛ ca kä naŋ ɛ ŋuɛn mɔny tuil. Ji̱ Bentiu diaal ma ji̱ rɛy kal, cɛ rɛ mɛ ca kä naŋ ɛ ta ɛ ŋuɛn mɔny tuil ci Taban cɛ thin a. Ku kɛn kui̱r kɛ ji̱ Jubɛ bä tekɛ naŋ, ba kulɛ nhɔ ja̱a̱ŋ, ba kulɛ ŋän ŋuan nɛ kä, kui̱r kɛ, ba wä ŋuan nɛ kä. A jɛn an in tuɔɔk kä ji̱ käny, mi ci gat Nyakiɛɛr cikɛ wä, cɛ gat Nyakiɛɛr ni lool, cɛ däman, cɛ jiök ji̱n ber piny bi ko̱t tuɔɔk rɛy Gaja, ba bi buɔ̱m rɛy ji̱ käny, ba kulɛ bum ni ŋän. Nɔnɔ, ɛ thi̱n bä nɔnɔ, kui̱r Gaja, kui̱r, sorry, kui̱r ji̱ käny kɛ jɛ, bä lɛl ji̱ käny, sorry, bia palä kä ji̱ käny, palä ŋä kä cä dueerä wanɛ mɔ bia palä kä thi̱n. Kä ji̱ käny kui̱r gat Nyakiɛɛr, lool, kɛnɛ nath wur mi cɔal ɛ gat ramɛ, ɛ gat Rose Maina, kui̱r kɛ kä ɣöö ɛŋa mɛ bi la, ɛŋa mɛ bi ji̱ käny bɛ control. Kä Bentiu kui̱r Taban kɛnɛ nath ŋuɛn mɔny tuilɛ kɛn Turkey ni ɛŋa mɛ bi Bentiu control. Rɛy lɔkä kui̱ Riek Gai kɛnɛ gaat ti kɔn ti dɔɔr ɛŋa mɛ bi rɛy lɔkä control. Ɛn nɔ kä Pangak kui̱ Korea kɛnɛ gaat ti kɔn ti dɔɔr ɛn ɣöö ɛŋa mɛ bi Pangak control. Kui̱r na. Ram mɔ ba nhɔn ɛŋa Kiir ta̱a̱ kɛ na. Ca Riek Bim ca kueŋ luaak. Riek Bim ca kueŋ luaak. Riek Bim mɛ bɛɛkɛ group Taban. To be honest with you, cia ŋäc ni jɛ. Rɛ te rɛ pa̱ny ca kueŋ luaak. Taban cɛ rɔ bar guiy ɔ dɔŋ dee kueŋ luaak. Wee muc rɔ kɛ group kä ba kul wä Taban bum bɛ luny jɔw ba bɛ wä Taban mɛ wa yɛn bi na rɔ nɛ. Ɛ news kɔn tekä Bentiu tɔ lan ni yɛn news Bentiu. Bä kulɛ ben kä Upper Nile ɛ news Bentiu tɔ. Ci Taban ci cop kä Bentiu wee rɔɔdɛ wä moc kɛ gɔk ba kulɛ wee Taban kɛn na ŋuɛny ni kɛn na ŋuɛny mɔny tuilɛ kui̱r kɛ. Ɛn nɛ ɛ ŋam ɛ Taban tɛkɛ na bä ca bi yɛn kɛ wä mua yɛn kɛ dɔŋ bi na nyieny bi ja̱a̱ŋ kulɛ dual. Kɛl mɛ wee kɛ Taban Jubɛ kɛ Taban go̱r kɛ ba yɛn. News rɛwdɛ gar tɛt tekɛ kɛ mɛy kɛlɛ. Kä diɛw jɛ broken news kä diɛw kɛ jɛ. Cɛ rɛ mɛ wurin cɔalɛ Parɔ mi ca bär. According ca bär ni ciötdɛ kɛ ca bär ni latdɛl mem ca bär according to latest news ti kɔn cɛ jiɛ piny. Ɛn wä ja̱a̱ŋ ɛ tɛt tekɛ kɛ mɛy kɛlɛ kärɔɔdiɛn. Tɛt ci guacɛ nɛ. Tɛt cikɛ guac kä wun ɛnɛ tɛk ni lar kɛ jɛ mëëdan ɛ känɛ mac mëëdan kɔn tɛt känɛ jɛ kɛ piny cɔl. Ɛ wä kɔn banɛ piny cɔl banɛ jɛ go̱r la mun tɛt banɛ jɛ go̱r banɛ iti kɔn ti mun tɛt banɛ kɛ wi̱i̱ mun tɛt bi mun tɛt bɛ duɔth kɛ tɛt bɛ la mun tɛt bi gaa tɛt bikɛ nyuur according to kay kɛ jɛ raar ɛ wä luny mänɛ kɛn tɛt diaal mëë kay kɛ raar ɛ duŋ muɔ̱ndiɛn ɛ ca mac ɛ ja̱a̱ŋ kä kɛ ɛn tɛt. Mɔ ci mi̱eth wä ben ɔ ci wä lony cɛ wä mi̱th cɛ mi̱eth jiɛ cɛ guɔ̱r jiɛ cɛ duŋ muɔ̱ɔ̱n tɛ̈r cɛ päl kɛnɛ Parɔ mi. Cikɛ tekä ɣöö nɛnɛ kɔn thilɛ mun tɛ̈r mi go̱o̱r kɔ go̱o̱r kɔn ni position nɛ go̱o̱r kɔn ni ɣöö ba kɔ ragaw go̱o̱r ba moc guɔ̱r. Mëë ca liŋɛ kumɛ Kiɛɛr ɣöö kɛn ci a rɔ ku ri̱i̱r ca go̱o̱r guɔ̱r kɛn kɛnɛ mi̱eth. Ca wurin ca ko̱o̱l a thot ram kɛl a thot ram kɛl bi kulɛ kuɔth kɛ nɛɛkun. Cɛ ram kɛl cɛ thor kä kɛ jɛ wuluny cɛ thor kɛn Parɔ mi cɛ kä moc kɛ guɔ̱r ni rar moc guɔ̱r kä rɔɔdiɛn rɛy tɛt. Cɛ kä moc kɛ guɔ̱r cɛ kä ragaw kɛ wun ni ba tɛt ɔ kiɛn wul control. Duɔth ti mun tɛt ba lat. Ca liŋ ni ca ŋa̱c ni jɛ tɛt ci tɛt pɛl ca ŋa̱c ɛ tɛt. Ca Parɔ mi ca cɔl kɛnɛ wuluny ca kä jɔ yɛn mëëdan ɛ go̱o̱r kɛ cia jɛ päl ɛ tɛt ko tɛt go̱o̱r kɛ ni piny cɔl. Cia jɛ päl ni piny cɔl ɛ wanɛ go̱o̱r tɛt ɛ pany cia go̱o̱r ni position ni kɔn ni wee eth ci ni bi cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl ko yɛn cia go̱o̱r ɛ miɛth kɛnɛ position ni. Cuɛ cuc kɔn tɛt ɛ cia jɛ liŋ ba̱a̱c ket. Cuɛ cuc kɔn tɛt ɛ cia jɛ liŋ. Ko kɔn cuɛ kɛ ta̱k ɛ kɛm ni kɔn tɛt. Mä cɛ kän cia liŋ cuɔ̱c da kɔn tɛ̈t wee al. Ba jiɛn kɔrun. Ci Parɔ mi rɔ bar jɛn wee duɔl kɛ gar ti kɔn in kɛn go̱r kɛn piny cɔl ko ca rɔ da tɛn i̱ go̱r piny cɔl kɛn i̱ ti go̱r kɛ wun nɛ. Ɛ ba dhɔr go̱r kɛn go̱r kɛn ti ba rɛ gaw. Ca kɛ ku jiök kumɛ Kiɛɛr ɛ nan kua gak kɛ Parɔ mi. Liɛŋɛ jɛ gɔaa kɛ news la. Ca kɛ jiök kumɛ Kiɛɛr yɛn bia wä ba tɛ guamä ba yɛ naŋ thi̱n. Tɛ gua̱a̱ ba yɛ naŋ thi̱n, ba yɛ kä mi yɔal a Mulbuk. Ba yɛ naŋ kä Mulbuk, ba yɛ wä ŋi̱eec thi̱n. Ba yɛ wä naŋ kä mi cɔal ɛ, dirɛ cɔal ɛ di. Containment area. Ba yɛ wä kueŋ thi̱n yɛn tɛ̈t ɛ wä nɔmɔ. Ba yɛ nyɔk mat kɛ nɛ ko̱r cɔl giɛt ti ba nöŋ rɛy ji̱ käny. Kɛ tha̱a̱ŋ ji̱ käny jɔkiɛn kɛ nɛ ca rɔ thil mi kä kum ba yɛ naŋ. Kɛ di nan te ma bo̱o̱th dhɔl ba yɛ naŋ. Ba yɛ wä ŋi̱eec, ba yɛ wä kueŋ kä guäth kɛl kä containment area kä guɛc kɛ cɛrɛ mɛ dee kɛ ŋɛɛny. Mi ba yɛ kul naŋ wä ba burä bac ni ti kɔn ba burä mi kulɛ buɔm tɛt. Ba burä mi kulɛ buɔm tɛt kɛ wä tɛt bum kɛ ba burä kiɛn kɔn. Ba burä mi kulɛ buɔm tɛt nan wä bia kä kam ja̱a̱ŋ. Kɛ ja̱a̱ŋ dual kɛ ba burä. Dual kɛ mi wä gaak kɛ tɛt. Kä tɛt kɛ ba burä kiɛn kɔn ba Makal ba dee tɛt. Kɛn ba but kɔn tekɛ mäc ti buɔm buɔm. Ba Makal ba dee tɛt. Mi wukɛ but in ja̱a̱ŋ gak kɛ tɛt kɛ duŋ pieny tɛt. Ba burä ba Makal ba dee. Ca kulɛ jiök kɛ buɔm tɛr ba kulɛ wi̱c kɛ Wuluny kä ba buɔm dee ba yiɛn kɛ Wuluny ba yiɛn. Wuluny liŋ jɛ lar ji̱ mɛ liŋ ɛ gɔaa Wuluny. Liŋ ɛ gɔaa lat dee mɛ nuŋ jɛ jɛ Wuluny. Wuluny ba yiɛn. Mi wa ba burä mi wa kä wä ji̱ ɛ ŋɔɔ ja ŋɔɔ. Wuluny ba yiɛn, ba yiɛn ci yin ca yiɛn ɛ Wuluny ca riek bim ba wä näk ɛ ca näk naar ɛ lɔk ɛ duundu ji̱n Wuluny. Ŋuɔ̱t ɛ ca ŋun nɛ gaat ko ca kueŋ wi̱i̱du. Ŋun ni mëë ca ŋun nɛ gaat kɛ yio̱t ba kueŋ wi̱i̱du ji̱n Wuluny. Kualɛ wil lec ji̱ go̱n ba buɔ̱mdu ba jɔl kɛ wuɔc. Ciɛ mi thanɛ ca buɔ̱m Gat Macar ca jɔl wee Gat Macar ca Gat Macar no̱o̱rɛ kɛ mal ca Gat Macar ca yiɛn. Mëë ca ŋa̱cnɛ ci IO, yani cɛ tekɛ disintegration kä IO cɛ te thi̱n, ca Gat Macar ca yiɛn. Mëë da̱a̱n ŋa̱c kɛ jɛ jäl IO kɛɛl ca dee lɛl ba Gat Macar ba yiɛn kuɛ ŋa̱c kɛ IO bumɛ tet. Mëë ca ŋa̱c ca i̱ ɣöö ca da̱a̱, ca da̱a̱, ca da̱a̱ ni kä göölä. Ca Gat Macar ca yiɛn. The same thing kä ji̱n wä lony. Ba buɔ̱mdu mɔ buɔ̱mdu ba jɔn kɛ wuɔc kä ji̱ ba i̱ kulɛ wä yiɛn. Buɔ̱mdu mɔ buɔ̱m bo̱o̱t nä ku ba wuc kä ji̱ kɛn kɔ bo̱o̱t nä ti pany ba nɛ ku ba kɛ mɛrɛ ba kɛ naŋ containment area ciɛ mi rat ca nɛ kɔ mɛr kɔ nuɔrä. Ɛ ba naŋ containment area cuɔ na ku mɛr na ku cuɔ buɔ̱m nuɔrä cuɔ destroy kä containment area cu ga nuɔrä ku pɔt containment area cu nɛ kɔ ku containment kɛ da lɛ nyɔ liɛŋ cu nɛ rɔ ku bar jiök kɛ na biakɛ containment area kua mi thi kuɔn tɛkɛ li̱w na thin cuɔ ga nuɔrä cuɔ kɔ liɛŋ cuɔ kɔ ni ŋuan buɔ̱m buɔ̱m kɔ thuk kɛ näk containment area. The same thing is style ba nyɔl rɛ kɛn tɛ̈t ba kɛ naŋ containment area ba buɔ̱mdiɛn ba wi̱i̱ ba burä kiɛn ba kɛ woc. Ci tɛ̈t ɛ mir ci tɛ̈t wee mëë ci nuɔrä pɛn thi̱n canɛ bilɛ pɛn thi̱n kɔn tɛ̈t. Ci tɛ̈t wee ba rɔ da̱a̱ ci tɛ̈t ca rɔ da̱a̱. Tɛ̈t kɔn burä ca ba burä ca kɛ bi thop. Kɛ tɛ̈t kɔn burä ba burä ba kɛ thop. Tɛ̈t wä luɔny kɛnɛ parɔ mëë kɛnɛ ba burä ba kɛ thop. Ba kɛ thop kumɛ la buɔ̱m tɛ̈t ba thop ba ka̱m kumɛ. Kä nɛ cäŋ inan ji̱n wä luny ciɛ mɔ nhɔk jɛ mɔ ba burä ba lo̱c kumɛ. Nɛ cäŋ in ba burä tɔ ba kɛ thilɛ mi wä ciol thɔn ba lo̱w. Ɛ bɛ kɛ käp. Ji̱n wä luny ba i̱ kueŋ luaak. Mark my word. Nɛ cäŋ inan in ba ŋa̱c yɛn wä ba burä kun tɔ yɛn tɛ̈t ca kɛ käp ca kɛ jɛ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ba i̱ kueŋ kä ŋu? Ba i̱ kueŋ kä jiɛl. Ba i̱ yiɛn kɛ yiɛn wur min cɔal i̱ Gat ba wä ji̱n ci atrocity ci kɛ la̱t kä yio̱o̱t kä atrocity ci kɛ la̱t rɛy lɔkä. Ɛ ji̱n wur luny ba käp ni ji̱ ba yiɛn ni ji̱. Mark my word. Biɛ lo̱ŋ walɛ mɛn latdä mɛ. Biɛ guic ruac mi jiɛ yɛn tɛ̈t ti kɔn ŋa̱c thuk nuɔrä. Bia guic ruac mi jiɛ. Bia guic dɛn tɔŋ lo̱ŋ ni wur luny. Bia guic dɛn tɔŋ yiɛn ni wur luny. Bia guic dɛn tɔŋ i̱ wun nɛ di. No, no, no. Lat ni ji̱ thuɔ̱k mɛ bi bä mɛ ba ji̱ yiɛn kɛ ji̱n wur luny. You the next. Cu wun nɛ mi ca kɛ yiɛn ɛ garɛ, you are free. Ay moc kɛ guɔrɔ kɛ ŋu ca ɣɔn ɛ wur yal ɛ garɛ mɛ mëë dan. Ɛ wur yal ɛ garɛ. Ŋuɛn mɔny tuil mi kän kɛ jɛ luŋu, ŋuɛn mɔny tuil mi kän kɛ jɛ. Gaat mɔny tuil tekɛ kɛ wa̱a̱, tekɛ kɛ dey diɛn mɛ ca ŋi̱i̱nɛ walɛ kɛn mëë bä nä Katum. Mark my word. Yɛn wär mi kui̱ yɛn ɛ gaat mɔny tuil kä Bintiu kä Bul. Tekɛ kɛ dey diɛn mɛ ca ŋi̱i̱nɛ Katum mi dala tekɛ nɛ kɛ thi̱ji̱n mi la yɛn kɛ na thi̱n kä Kalakla mi mɔ thi̱ji̱n gaat mɔny tuil mi la ka̱p kɛ ba piny mɔny tuil. Ŋa mi kui̱cɛ kä yɛn wärä wä ba piny mɔny tuil kä Katum mi dan tekɛ buɔ̱m tɛnɛ kɛ thi̱ji̱n dɛ mi la yɛn na thil a wa ca luk wa kam rak yio̱w. Cuɛ kä nuɔ̱t dial kä Thudan. Ɛ ŋa mi kui̱cɛ kä yɛ. The same ŋa̱ckɛ jɛ kumɛ gaat mɔny tuil ŋut ɛ tekɛ buɔ̱m, buɔ̱m ɛ tekɛ mëë tekɛ ba piny. Ca bɛ naŋ ɛ ŋuɛn. Ci ŋuɛn ɛ bɛ nyɔk kɛn cɛ mar puɔ̱nydɛ la ko̱l la jäl kɛ ba piny. Ŋuɛn ti kɔ la jäl kɛ ba piny. Ci ŋuɛn kɛ bɛ style dan tekɛ gaat mɔny tuil. Ca nyɔk guurɛ ŋuɛn. Ŋuɛn tekɛ di ciɛ wä thi di ran bi dɛ luk ni yien ca dɛ mɛ di yien ko nɛn kɛn ni mɛ lualɛ kɛn. Dɛr cop kɛ Warap kɛ cieŋ däär. Ŋuɛn derɛ cop kä derɛ ba piny derɛ cop derɛ ŋuɛn derɛ cop kä Warap kɛ cieŋ däär ko cɛ power te kɔn derɛ tekɛ däman nɛ ba piny cɛ kɛ naŋ. So kɛ cieŋ däär derɛ cop kä Warap. Ɛ bi yan kɛ jɛ. Nɛn kɛ jɛ nɔ kɛn. Thank you, thank you, thank you, guy. So min diɛl mi kualɛ bi lär jɛ yɛ wun nɛ mi lär rɔɔdɛ kä South Sudan. La jɔl kɛ ji̱ kɛ guey ba jɛ jɔl kɛ no̱o̱n thiek kɛ ba buɔ̱mdu jɔl kɛ go̱o̱r ba weakness nɔ ku go̱o̱r kɛ buɔ̱mdu. Mɛ a buɔ̱mdu ku ŋa̱c ba ku destroy cɛ ku destroy bɛ ku yɛn kumɛ Kiir. Lär Kiir. A lär ja̱a̱nɛ nɔ. A lär ideology duŋ ja̱a̱nɛ buɔɔr. Min cɔal lɛ Abɛlɛ Liɛr ideology. Bɛ jɔl kɛ no̱o̱n thiek kɛ. Mi wee wä kään wä cɛ ji̱ luɔ̱ŋ kɛ no̱o̱n thiek kɛ bɛ inä. Mɛ cɛ kään cɛ no̱o̱ŋ kɛ no̱o̱ŋ thiäkä bɛ inä. Ideology duŋ Abɛlɛ Liɛr duŋ ja̱a̱nä. Mi wee kään ca no̱o̱ŋ thiäkä ba i̱ bɛ yiɛn thiäkä ba i̱ bɛ humiliate. Ci humiliate ci lar kä garä kɔn ca yiɛn ba i̱ no̱o̱ŋ thiäkä ba i̱ bɛ nä. Kɛ ba i̱ nä nɔnä. Bi ideology dɛ bɛ disappear. Jɛ kɔ kuën yɛ gɔaa kɔ tha̱a̱ŋkun ca liŋ a kɛn. Abɛlɛ Liɛr, ideology duŋ Abɛlɛ Liɛr, mëë cɛ jiɛn kä jɛ Abɛlɛ Liɛr mëë go̱o̱rɛ wä bɛ South Sudan control. Cɛ kɛn di̱t kɔn diaal tëë kɔn tëë jɛ na bo̱o̱th diɛw na ŋa̱a̱n na cuɛ kä thuk kɛ nä kɛn diaal la gat tin di̱t diaal duc nä kɛ diaal. Te nyin tëë kɛ Abɛlɛ Liɛr tɔ pa̱ny cɛ kä thuk nä gat rɔ kɔn di̱t diaal. Kua ideology dɛ, you don't care as long ci wä kɛ mi lat dɛ bɛ inä. Abɛlɛ Liɛr, ideology Abɛlɛ Liɛr. Cɛ kä thuk kɛ nä gat rɔ kɔn diaal kɛ luɛŋ. Bi mɛ wä li̱w kä London, bi mɛ wä li̱w ni kä, bi mɛ wä li̱w cɛ kä thun nä cɛ kä luɛŋ ideology. A bɛ lɛ liɛl cɛ kar kɔn ti kɛ 70 nä ni ti kɔn tekɛ nä tin ti tekɛ ji̱ kä kɛɛl ɛn wal nä kɛ 60 nä 7 nä cɛ kä thuk nä kɛ diaal. Thilɛ diet nuɔrä mɛ ŋoth thin te pac mɛ dee lar nyin 7 nä mi kɔn kuɔm mi kɔn ruac ɛ bumɛ tin mi kɔn kuɔm kɛ 70 nä kɛnɛ 60 nä thil kɛ jɛ kä ŋoth thin a bɛ lɛ liɛl. Kulɛ da ideology de. Mëë cɛ guic cuɛ kam Gäräŋ, cuɛ Gäräŋ jiök wä lɛ ni jɛ dɔɔr. Cuɔ bä la dɔɔr ɛ Gäräŋ. Cuɔ Gai Tur cuɔ nä. Cuɔ wur in cua lɛ cuɔ Dɛŋ cuɔ nä. Cuɔ gat bɔm bɔm diaal wä kä nä. Nath li jɛ wä nä. Cuɔ gat nä gat kɔn di̱t diaal. Kɔ bi riŋ SPLA bɛ kulɛ gɔaa bi kulɛ both ni ja̱a̱ŋ. Bi riŋ SPLA bɛ kulɛ gɔaa bi kulɛ both ni ja̱a̱ŋ. Bi nɛy tëë kɔn te nhiam kä SPLA cɛ mi lar Gäräŋ nɛy tëë kɔn ɛ kɔn te kä SPLA mëë dan. Kä nuɔrä nɛy tëë kɔn SPLA kɛ join kä nuɔrä. Nɛy tëë join kä SPLA tëë dee te nhial tëë kɔn la dhubat. Kä ti ŋi̱i̱c kɛ na kɛ nuɔrä tëë dee te nhial. Kä according to the SPLA. But kɛ ɣöö go̱o̱r rɛ ɣöö nɛnɛ bi bo̱o̱th ni ja̱a̱ŋ cuɛ kɛ thuk kɛ näk ti diaal ti. Cuɛ kɛ thuk kɛ näk gaa nuɔr buɔ̱m buɔ̱m diaal cuɛ kɛ thuk kɛ näk. Mëë cɛ kɛ thuk kɛ näk gaa buɔ̱m buɔ̱m diaal. Kä SPLA ci bo̱o̱th cu bo̱o̱th ni ja̱a̱ŋ. Ideology ŋa ɛ duŋ a bɛ lɛ liɛɛr. Mëë ci South Sudan bɛ jɔɔy ci ŋuan ni nuɔrɛ dee ya dee diaal dee kɛɛliw wä mɛn po dee ŋuan ni nuɔrɛ thi̱n. Ko ba dä cuɔ 2013 cuɔ lɛ ram a kuɛ lueth. Ideology rɛ pɛ rɔn am a kuɛ lueth in ruac nɛmɛ. Ideology liɛŋ jɛ news lar mi yɛn ji̱ South Sudan ti kɔn la gɔr bia story bia gor. Ɛn täädi ma ideology mi lɛ ram a kuɛ lueth. Ɛn in kucɛ implement ideology duŋ a bɛ lɛ liɛr ko ci Gäräŋ li̱w ca käp ma kuɛ lueth. Ɛn tääd ni ruac kɔnɛ ca käp ma kuɛ lueth. Ma kuɛ lueth ŋarɛ kɛ jɛ ɛn nɔnɔ nakɛ kɛ ŋarä kɔn diaal in buɔ̱m buɔ̱m mɛn gat ti gɔ̱a̱r diaal nakɛ kɛ kɛ Jubɛ. Ɛn ɛ ram mi ma gɔ̱r ma ŋäc ŋɔa ma ŋäc ray nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋäc history gɔaa kä bum lɛbɛ ba nä mi ca näk ba yiɛn. Cäŋ nɛ jiay ɣöö nɛy tin boykiɛn a par kulä kakä yiɛn. Kɛ ŋa̱c kɛ jiɛn nɛy ti kɔn thim mi nööŋ kɛ ba lät kä nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kä thim ba lät kä rɔ̱diɛn. Ba kɛ nä bä cärä kɛn nä ca kɔn nä nɛ cam jiɛc tëë ca nä the same thing. Ku kɛn thikɛ say. A jɛn ideology mi lät ɛn ta̱a̱ di mɛ. Ideology kä nuɔ̱ɔ̱rä ti buɔ̱m buɔ̱m kɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti gɔ̱a̱r ba kɛ nä mi ciɛ lo̱ ba inä bikɛ guɔ̱ɔ̱r, mi ciɛ lo̱ bikɛ guɔ̱ɔ̱r ba inä ɛ kɛ rɛw. Ba yɛ kɔk kɛ yio̱w, ba yɛ ɣɔn kɛ yio̱w. Cɛ ben kä social media mëë ca ŋa̱c ci Bärɔn Bol cɛ buɔ̱m Ga̱a̱y Bol ŋa̱a̱n bum kɛ ŋa̱a̱n diaal ca go̱r ba kɛ destroy financially kɛ emotionally kɛ ta̱a̱ tekɛ ba kɛ luɔ̱ŋ ba kɔɔdi ca kɛ destroy. Ɛnɔnɔ a bɛ lɛ liɛr ideology. Mɔyɛ kɛ tham. Mɔyɛ kɛ tham cɛ nɛn wɛ piny in dirɛ. Mɔyɛ kɛ tham. Wɛ piny in dirɛ. Wɛ kɛ wä piny, yes. Tɛkɛ tɛ mi lɛl kɛ kɛn, but mɔyɛ kɛ tham bɛ wä lɛl walɛ. I know what's going on, but I will fix it. Ideology mɔ cɛ wä cɛ lɛt kɛ kɛ. Ko mi ciaŋ mi kɛ thɔm la gɔaa mi karɛ thɔm ŋun la ŋudɛ kua ŋa tɛ kɛn ciɛ ni ciɛ rɔ nyɔ bɛ nhial a di panyɛ number. So ideology duŋ a bɛ lɛ liɛr a jɛ lɛt kä South Sudan nakä gɔaa nuɔrä nakä nyɛn nakä nɛy ti bum ni kɛn a nyɛn nuɔrä bum bum ga nuɔrä bum bum ɛŋu nakä jɛ. Pal kɛ ni gaat nyiɛ kɔn wä kɛ wi̱c jɛ. So jɛn ɛ kɛn ti kɔn ben rap la yio̱w ideology mɛ. Bi ɛ luɔ̱ŋ ko̱r ciɛ bi luɔ̱ŋ ruac. Ideology mɛ bi ɛ luɔ̱ŋ ko̱r ciɛ bi luɔ̱ŋ ruac. Cäŋ bä ruac ɛ wänä kɛ 24/7. Ŋuɔ̱t dee ca jɛ bi luɔ̱ŋ kɛ wu ideology bɛ lar ŋän kä ruaadɛ kɛ bɛ lar ŋän kä ruaadɛ. Ideology mɛ go̱o̱rä lɛt kä go̱o̱rä ruac go̱o̱rä kɛn diaal. Nɛɛkɔ diaal kä social media mi lat ni min a ni nɛɛkɔ diaal bakä thuk ko̱o̱nä ca Bärɔn kɔ. Ga̱a̱c Bol thi̱n ŋa̱ thi̱n ni kɛn bakä ko̱o̱. Bakä ko̱o̱ kɛn diaal mänɛ Nyalel mänɛ nya mi cɔal Nyandɔw ni ŋut ɛ bakä ko̱o̱nä wä ba gɔr ma kakä luɔ̱ŋ ko̱o̱nä bakä lät kä ti bakä lät kä ti bɛ kɛ ba cie manä kiɛn bakä threat. So ko̱n lär kä kɛ wä mi ka̱c jiɛ kɛn. Ba ram te ji̱ ba threat kä mi ka ram threat ba jiɛ ba go̱r de i̱ lueŋ di di muc kɛ riɛk di bikɛ cop ni ciëndu cɛ kɛ nɛ ciën ŋɛ den tɔk bikɛ cop thi̱n. Nɛ duel ɛmɛ bikɛ cop thi̱n. Duel lu bikɛ cop thi̱n mi wi̱i̱ a buɔ̱m te wä kɛ nuɔr mi la di nuɔr kɛ naath. Ideology duŋ a bɛlɛ liɛɛt mi kuan rɔn ama kuɛ lueth thɔt i̱ pany ba apply kɛ ji̱. Mi kualɛ la̱r thi̱n mi la̱t na la mi kua̱ juɔc inɛ kɛ mi lät kɛ ŋä thi̱n. Ɛ ɣöö ŋän ŋa̱cɛ jɛ ɛ ram mi gem kɛ ŋä ɛ ŋa. Ŋa̱cɛ jɛ ideology Buɔɔr nan in gem kɛ ŋä, ŋa̱cɛ jɛ ideology duŋ Buɔɔr tuɔɔk ɛ nɛy kä la̱t kɛ jɛ ɛ nɛy kä bɛ ben ni di kä därɛ ŋä mam wä ni. Cɛ rɔ muc kɛ kötnä ko, I'm telling you honest, cɛ rɔ muc kɛ kötnä ŋa̱cɛ luɔtdɛ. Ŋa̱cɛ jɛ ba ŋa̱ attack kɛ kɛn wä ni, ŋa̱cɛ jɛ wä ti la cap kɛ kɛn. Kɛ go̱r kɛ ba yi nä kɛn mi ca yi cop kɛn ba yi cien dä mɛ cien dä ba yi dä financial mi ka yi luɔ̱ŋ kɛn bi wä kuth diaal ŋa̱cɛ kɛ nyin kiɛn diaal ŋa̱cɛ kɛ. Cä rɔ prepare kɛ kɛn nyin kiɛn diaal nɛ mëë tuɔɔk jɛ ɛn wä bä ruac kɛ thok nuɔɔrä kä bä ruac kɛ ɛ cä kɛ päl ma thok li̱thnä ɛ cä kɛ päl ma thok jalathnä. Ŋa̱cɛ jɛ cä rɔ prepare kä wä wa kä ma ŋa̱cɛ wä nɛnɛ. This is too dangerous for me, but I have to do it. I have to deal with it. Yɛn nuɔrä bia guiy dɛn tɔal a ruacɛ ni ciaŋ wala dɔŋ go̱o̱n ɛ kuɔt thilɛ kuɔt nyiɛ nyiɛ ka ideology mɛ di̱i̱t mɛ ŋa̱cɛ wun ɛnɛ. Thɛy däk ɛ nuɔr ti ba recruit ti ba go̱o̱r ɛ wu ba ŋä destroy ŋa̱cɛ jɛ. Tɔl ru ba la attack i̱ nɛ jɛn go̱o̱r nɛ kuɔr ŋa̱k ɛ jɛ lo̱o̱ nɛ ɣa̱c wu jɛ lo̱o̱ nɛ garä ɛ jɛ lo̱o̱ nɛ ŋa̱ lo̱o̱ nɛ gar mɛ ca lo̱o̱ nɛ gar wec duel lo̱o̱ nɛ kɔŋ cor alɛ lo̱o̱ ca lo̱k nɛ raan individual lo̱o̱ nɛ ideology jäŋ mɛ kulɛ play ji̱n ɔ jɛ lo̱o̱. Cä lo̱k ni puɔ̱nydu. Thiŋä mushkila kɛ Dickson Gatluak. Thiŋä mushkila kɛ Cuɔl Gatluak. Thiŋä mushkila kɛ wur in cɔal tini kɛl kɛ USA. Mi la tekɛ PCCCO. Thiŋä mushkila kɛ jɛ. Dhɔal lar ji̱n. Thiŋä mushkila kɛ dhɔal lar ji̱n. Thiŋä mushkila ni ideology duŋ jäŋä duŋ a bɛl a liɛth. Thiŋä mushkila kɛ jɛ. Di la kuɔr, di la kuɔr gueth di nyuŋ kuran di tekɛ di. Thiŋä mushkila kɛ ji̱. Mushkila mi wä kul nɔŋ wi̱c jäŋä wi̱c a bɛl a liɛr mi wä kul nɔŋ a ban guac kɔn ji̱ kɔn nɛɛnɛ jɛ. That's why da̱a̱ mäth näkä kä America mɛ. That's why da̱a̱ mäth näkä kä social media ruacä social media dakɛ. Mɛ cɛ bo ruacä kɛ ji̱ bi yɔrä kɛ ban muɔ̱ŋ bala nɛnɛ personal kɛ puc ŋa̱c jiɛ wun nɛnɛ. Bi jɔl guic bi nikä. Bi ŋä jäkä fɛr request, bi jäkä fɛr request, bi bɛ guil bä muɔ̱ŋ kɛ ji̱ bi guic bi kɛ wi̱c ŋa̱diɛn. Ca ja̱ ni ji̱ raan kä wä wä dɛn tɔŋ wä lap ni friend bi wi̱c ɛ wä go̱r. Kɛ wä di duɔ̱p in cɛn ŋä di riɛ bɛ go̱r di cia di riɛ bɛ destroy. Bä kɔŋ guic ni cia du ji̱n ŋa first. Ɛ ŋuɔ̱dɛ ka ji̱n ɛ jakä wä nɛnɛ, you come to my personal life. That's why kueerä kɛ kɛ gɔaa kɛ ɣöö ŋa̱c yɛ jɛ kueerä kɛ ŋa̱nä kä kueerä kɛ wäni. But yɛn tha̱a̱ŋ nath ti kɔn guic raan ɛ kɛ yɛ. Ɛn ɣöö ni la̱t ɛmɛ ɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r nɛ kuäär, dɔ̱ŋ ɛ personal, dɔ̱ŋ tɛ movement mi go̱o̱rä, dɔ̱ŋ tɛ movement mi go̱o̱rä, no. Kui̱rä ŋän kɛ ɣöö nuɔɔr bɛ survive di, nuɔɔr bɛ tëk di, ɛ jɛn in kui̱r kɛ ŋä. Kä Uganda, kä Kenya, rol bucnä, kä nikä, rɛy yiër, ro̱o̱ nhial, gua̱th na thi̱n ɔ, rɛy kɔk nɛ kuëë kɛ ɣöö nuɔɔr bɛ tëk ɛ gɔaa di mi thok nuɔɔrä kä ciaŋ nuɔɔrä ca bi cuth. Kɛ culture nuɔɔrä ca bi cuth kɛ mi̱eth kä ca bi cuth kɛ position. Ɛ kɛ ɣöö ba ŋä moc kɛ position. Kä ca bi cuth kɛ ideology duŋ SPLA ca wä na diaal mi kula ideology jäŋä. Na diaal cikɛ la SPLA bi na wä kɛ ideology SPLA mɔmɔ. Mɛ lar kɛ ni ɣöö ba la thok ja̱a̱n thi̱n cɔal ji̱ muɔ̱ny kä maktab. Ca go̱o̱r. Ba i̱ cɔl nɛnɛ, in ci lueelä di kä maktab ca go̱o̱r. Go̱o̱r ni ɣöö maktab mi ca la ra thok liŋli̱th, la ra thok liŋli̱th, mi ca la thok jalab, la ra thok jalab. Ci na bi ruac kɛ thok ram kɛl. Cɛ kɔn jiɔ mëëdan South Sudan finally bi na ruac kɛ thok ja̱a̱n cuɔrɛ gaa. Jɛn ɛ kua debate ni kä Juba Entertainment Fund. Mark my word. Ɣöö thok ja̱a̱n jɛn mi la thok kä South Sudan. Ci na wä kɛ stop debate ni de ko ca ŋa ca nuɔrä, ca kä luɔ̱ŋ ca nuɔrä ti ŋuan, ti tɔ 90, ti tɔ 80% kɛ 60% ca luɔ̱ŋ control kɛn. 60% kä politician ni kɔn ca luɔ̱ŋ control kɛn ja̱a̱n. Liɛŋ a ŋän lar yɛ mɛ. 60% kä politician ni kɔn ca luɔ̱ŋ control ja̱a̱n. Mi ca yiɛn, ca yiɛn. Mi ca nä, ca nä. Mi ca kɔk yio̱w, ca kɔk yio̱w. Dee kɔ ti ca kɛ lät kä nɛ kä politician ni kɔn. Diɔk. Ca lät politician ni kɔn. That mean diɔk ti ca 60% ca wi̱i̱ kä kɔn. Ti ŋut kɛ rual ti kɛ 40%. Ŋut kɛ rual, ŋut kɛ rual, ŋut kɛ rual kɛ 40%. Kuni ni rual kɛ 40% bi ni kɛ luɔc kɛ 50% banɛ wulɛ pa̱a̱r kɛ nɛy ti kɔn ni ca luɔ̱ŋ kɛ ko̱nä kɛ ri män nɛy ti kɔn ni ca nä banɛ gua̱th kiɛn wul diɛl di. Politician ni kɔn ti kɔn ni ca nä banɛ gua̱th kiɛn banɛ kulɛ diɛl di. Kä banɛ kɛ rial kä di kä ja̱ŋ puɔ̱nydɛ banɛ reduce politician kä banɛ kɛ reduce ciɛ mi cɛ politician kä reduce banɛ politician kä banɛ kɛ reduce di. And that's where we going. And that's where I'm heading. Ɛŋɛn dɛŋ. Ba kɔn lar kɔn Kuoth Nuɔrä. Mark my word. Ba kɔn lar kɔn Kuoth Nuɔrä mi caw Nuɔr. Yes, tɛr kɛl cɔr pat lakin bä lɛt kɔn Kuoth kɛl tɛr kɛl tɛr dee bɛ mar Kuoth. Kuoth Nuɔrä mi caw Nuɔr. Mi caw Nuɔrä bi Nuɔrä bɛ la ran. Bɛ tɛr dee bɛ mar ŋä. Cäŋ ca tɛr kun mat. Yɛn wä cäŋ ca tɛr kun ca mar ŋä. Kuoth Nuɔrä mi caw Nuɔr. Mi ca wä Nuɔrä bɛ la ran bi na ruac kɛ thok Nuɔrä tɛk kɛ thok mi ruac kɛ jɛ cɔal jɛ Nuɔr. Bɛ tɛr dee bɛ mar ŋä. Ciɛ tɛr kun. Kɛ mëë cɛ ɣɔn kɛ thiec jɛ yɛn a muɔyɛ ŋä kɛ mi camä. Cu thaŋ kun misunderstand. Kua mi̱eth cɛ la näk cɛ cuɔm näk kɛ därɛ panyɛ walɛ mɛ wa näk kɛ run diaal. Lɛ wi la mi̱eth kɛ liɛm ni cɛŋ mi̱eth kɛ mi̱eth ŋä tet. La camä nɛ nyin ath kɛ la go̱o̱rä bä jurä nyin kä piny. No, it's not. Derɛ ŋa̱c wä ram mä cɛ duɔ lar. Tɛɛkɛ mi gui yɛ mi a benä mi go̱o̱rä bä rial thin mi go̱o̱rä lɛ nɛ dɛ. It's not about wä go̱o̱r ni duɔr mi bä cam bɛ kueŋ thok dɛ bä min ŋä no. Mɛlɛ weth ta̱a̱ thi̱n ca mɛ nyin kä. Lakin cia liŋ yɛn wärä. A yɛn ji̱n bi raan bi lat nyin ku diaal bi lat secret na ko. Ba ku nyuɔn naŋ ba kɛ no̱ŋ ja̱ŋ ba ku liŋ kɔ ja̱ŋ. Bi lat secret na ku ti kɔn di luäŋ rɔ di luäŋ nuɔrä di la rɔ di la nuɔrä kɛ bi lat kɛ. No, ŋua diaal ca kɛ thuk la raar. Ŋua diaal ca kɛ thuk la raar kä social ba no̱ŋ. Especially mi ti gua̱n tɛɛr mi ruac kɛ thuk du kä nɛn ji̱ kä liŋ nyin ko. Ci ŋu diaal cikɛ no̱ŋ raar. La yɔw di jɛ nɔn. Bi kulɛ ben thäkä. You beat the bush with that, with the enemy. Ca wä mi go̱o̱ri bi ŋa̱c ɛn wee an ɛmɔ tɛɛk ɛ thɔl. Duä juay. Wee an mi go̱o̱ri bi ŋa̱c kɛ tɛɛk ɛ thɔl ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ tɛɛk ɛ thɔl ɛn juay tɔ. Duäc kɛ juay, duäc kɛ juay, duäc bɛ jɔy tɛrɛ juay ni mɔ. Bɛ jɔy mi juay wä kɛ duäc bɛ rɔ bar bɛ wä cia nyiɛn tɛrɛ juay ni mɔ. And this is the style of life. Mɛ ti kä bush. Beat the grass and thing will show. Thank you, Nyatuoi. Thank you for my wishing me birthday. Ŋän bä jiön yɛ Kuoth Nuɔrä. Jɛn bakɔ lät kɛɛl kɔnɛ jɛ. Kɔ yɛ Nuɔrä. Cia lat. Go̱o̱r ni mi free. Cia mi bia lat cia go̱o̱r. Go̱o̱r ni lat mi free mi bi raan wä jɛ free jɛn go̱o̱r raan kä yɛ. Mi dhi raan lat jɛn kɛ buɔ̱m dɛ cia go̱o̱r. Yɛ lät rɛ kä rɔɔdɛ ram kä rɔɔdɛ. Ma benefit kä rɔɔdɛ ŋu, ma benefit kä rɔɔdɛ. Kɛnɛ tiɛɛl kä ram ɔ cia dhol ciɛnda. Kɛn tiɛɛl kä ram ɔ cakɔ dieth kɛɛl. Jɛn di̱n jɛn kä kɔn. But kɛ buɔ̱m Kuɔth bia wä ŋa̱c cäŋ kɛl wä dɛŋ. Lät ni dun Nuɔrä. Bia wä ŋa̱c cäŋ kɛl kɛ buɔ̱m Kuɔth bi tha̱a̱ŋ kun ram mi tëë mi la nyir ŋä mi dan pär ŋä nyi bi mer kɛ wä pɛn bä mi dan kɛn dɛŋ mi dan duŋ kɛn ma dan ŋal thuɔ̱k ni dan. Duŋ ci ni kui̱ jiɛn thi̱n kä ma dan ŋal thuɔ̱k. Ko kɔn mi lowä. Yes, ciɛ ŋa̱c a puc, Diaŋ Bol. Ciɛ ŋa̱c tanɛ kɛ term of secret problem. Yes, tɛ kɔn jɛn kual low ni jɛ mɛ. Jɛn kual low ni bä nyin kä lat bä kɛ lat. Kä jɛn cä thiee rɔɔdɛ na lɔŋ. Kɛ ŋa̱c jɛ mua rɔ wä thiee kɛ na wa nyin kä wa kɛ lat. Ba ŋä destroy kä lat ni lat. That's why right now, lakin tɛ ti lat ciɛ ni wä cä lat. Du cä lät ma White Army ca gɔany ni wal ca wee terrorist ca nɛ gɔany mɛnɛ kɔn wärä ma kan dee destroy White Army. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛl derɛ wi̱c White Army mi jiɛ. But I'm working very hard kɛ kui̱ kɛ ɣöö mɛ cɛ nɛn ci wä bi nuɔ̱ɔ̱r destroy bä wur thi̱n cä wuɔr thi̱n nɛ kɛ yio̱o̱k kä nɛ kɛ tet nɛ ŋu bä wur. Ma lu man nɛ walɛ mɛ nɛ wä tɛkɛ mi kɛ rɛy dhɔaar cua lɛ Makal. Kɔakɛ jɛ kɛ tiɛ ca no̱ŋ free. Bikɛ ruac kɛ raan bɛ ku bɛ wä ŋuɛ ran ku duɔlɛ tuɔth thi̱n. Ma lu mat kɛ ɣän tɛ̈r cikɛ wä duɔl kɛnɛ go̱o̱r kɛ ko̱r kärɔn. Ca no̱o̱ŋ lɔ no̱o̱ŋ kɛ jɛ kɛ wee ci raan thok kɛ kul jɔl kɛ muɔc bɛ ikul no̱o̱ŋ mi go̱o̱ri. Tanɛ kɛ bɛŋ kasarat mi ca lär kɛ tanɛ kɛ sunduk kasarat mi ca lär kɔ nuɔrä kɛ ca lär kɔ nuɔrä sunduk kasarat mi ca lär kɔ nuɔrä as nuɔrä te raar te mi ca lär mafi. Sunduk kasarat ba rɔ kula wanɛ muc thin banɛ kula thupin ɛ ram ma bɛ lär ŋän. Ram ma bɛ lär ŋän. Ɛ gisinä ba lär kɛn. Ordinary person bɛ lat, siasin ba lat kɛn, ji̱n ba lat kɛn. Naŋ ra lat. Ɛn lat kueer ni thi̱n bɛ lat ŋän. Canɛ jɛ pär ram nan dee jɛ luɔ̱ŋ lat ram. Canɛ dee pär lat dee. Kɔn dee ŋa̱cnɛ jɛ. Cuath rɔ jɔrɔ lɔ kä social media bä. A kɔn nɛ kä media bä. A kɔn ŋa̱cnɛ jɛ lat kɛ li̱w ŋa̱cnɛ ko canɛ sik rɛ ni ŋa̱c dee ŋin piny liŋ nɛ kɛ. Diw liŋ ram duɔ̱c mac mä te piny kä ji̱n ti kä media. No. Nɛ ŋä dee pany garä cakɛ liŋ. Mi thilɛ kɛn garä ca dee ruac. Ruac jɛ kɛ wä takɛ ni te piny. Ti tɛ̈r jɛ kɛn ko̱r. Ca dee ruac lɔrä kɛ media rara 24/7. Ruac jɛ kɛ wä tɛkɛ wuni piny. Cä la diɛn ɛ bä da̱ŋ ŋän bäkɛ muc talimat ɛ ŋän ɛ kɛ wä min ta̱a̱ kä America ruac jɛ kä bäkɛ muc kä bä talimat. No. Nɛn kɛ mi nɛn kɛ kɛn ko̱r mi la däk ko̱r ɛ kɔn ɛ wä kɔn banɛ kɛ muc talimat ɛ kua̱r piny ɛ kɔn ɛ kɔn ta̱a̱ raar rɔ mɛ ti ta̱a̱ kua̱n lɛ ti raar banɛ kɛ muc talimat ɛ kɔn. That's our problems. Kä bɛ ji̱ naŋ piny wä kɔn ɛ bɛ wä fail ram. Ko cɛ jɛ naŋ according to wi̱i̱ guey in guey ɛ jɛn. Banɛ kɛ confuse. Yɔr ni rɛy duel ŋu a gar malen malɛ wurɛ ko̱r mɔ wurɛ ci nɛ liŋ tian ci dhɔran ko̱r mɔ koth bi rɛ mu telephone yɔri. Ŋa̱ri ko̱r ŋa̱r piny wunɛ mɛ e ko̱r mɔ wurɛ mɔ lar kɛ kä media kɛn ji̱ kucieŋ lar kɛ media kɛn ji̱ känyo lar kɛ media kɛn gay kɛn kɛ lɔwɔ lar kɛ media kɛn ji̱ bintiɛwɔ bi na wä pär kɛ disturb kɛ tekɛ piny thok mi tekɛ rɛy rikä. Ci jiön kɛ tɛ̈rɛ kɛ duɔ̱p in guic yɛn. Pal. Dee ni ma kanɛ kɛ pal la diɛn. Ci ciaŋdan kɔn nuɔrä cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ siasin kanɛ kɛ pal la diɛn ba politik diɛn ba rɔn kɛ duɔ̱p in go̱r kɛnɛ. Ci ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ musician ni kanɛ kɛ pal la diɛn. Lar kɛ kɛn kɛ musician ni wiaadiɛn kanɛ jɛ pal kɛ wanɛ kɛ mac ni lätdɛ diɛn. Ci ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ ŋuanɛ kanɛ kɛ pal la diɛn ŋuanɛ ba guicɛ kɛn kɛ guey in guey kɛ generation jan cɛ kɛ ba fiel kɛn ɛn wä duɔrɔ bɛ jɛ. Ci ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ di̱t kanɛ kɛ pal lärkiɛn. Ci ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ma kanɛ githith ni kanɛ kɛ pal lärkiɛn ciaŋdan cɛ bi gɔaa. Ji̱n naŋ mi nanɛ ci Kuoth ɛ kam ji̱ bi lɛr. Kä kuɛ master bi nuɔ̱ɔ̱r luäk kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ci Kuoth ɛ kam ji̱. Ɛ bi lɛr ɛ tiɛ kä du nuɔ̱ɔ̱r luäk kɛ jɛ. Cäŋ cɛ kam ni dap dap ni. Cɛ kam ni ji̱ ɣöö ji̱n ɛ bi lɛr ni ji̱ lɛr ni. Lɛr ca kam ji̱ Kuoth ɛ bi master ɛ tiɛ ku lɛr ni. Ŋän cɛ kɔl ar example cɛ ŋɛ dan kɛ ŋä ŋän dɛn cɛ ɣöö liak ɛn rɔɔdɛ ŋa̱c ɛ ŋɔa lakin ŋän da̱a̱ ŋɔa. Cɛ li cɛ leny kɛ ŋäc ŋɔa ni nɔw. Ŋä la da̱a̱ ni ŋɔa bäth la guɛy ɛmɛ jiɛ mi dee tuɔɔrun bɛ da̱a̱ kä ni ben. Kä bɛ gui̱i̱n in jiɛ in dee ben ŋut ɛ kä ni cu puɔ̱nydɛ bɛ go̱r solution ko ŋa̱c jɛ bɛ ben puɔ̱nydä. Ko ram biɛ lat ni ŋän thil rat diɛn biɛ lat. Ciɛrɛ kɛ ma wa puan ala puan ɛ bä puan ɛ ŋän ma ka puan thil ram dee ŋä puɔ cɛ ŋän ni ciɛrɛ cɛ ŋän ni ŋän dee mɛ puɔ. Bä rɔ puɔ ni ŋän cɛ ŋän gar kɛ dee puɔ kɛn. Di jɔr ŋä dee di ni di go take shower. Gar gua̱n di go̱r bi puɔ. Ca ŋä dee puɔ kɛn bä puan lam ŋän. Duɔl ri cɛ lap ji̱n. Kä duɔl a gui̱ mi an ci bi luɔ̱ŋ. Ŋän cä yɛ jiö mëë dan ɛ tuɔɔk jɛ lar yɛ example nyin kɔ cia kula naŋ jɛ nɔ la guic jɛ ruac ni ŋä lɔrä. Bia guic video ri bi thaŋ wä ni pany ci wä ni piny daŋ ba bi go̱n ni ruac ni kä lakin lat ni yɛ ti thuɔɔk ti bia rɔ cäŋ kɛ yɛn wä rɔ cäŋ kɛl. Video ri kɛ ti cäŋ kɛl bi thaŋ kun ba dee kä jakä bä wä ni kɛ däk nyuur kɛ yɛn ŋuanä. Mä guic kɛ gɔaa. Cä yɛ jiö mëë dan ni yɛn a mëë dan tuɔɔk jɛ kɛ githith. Ɛŋän ɛ bä la githith in pul ta̱a̱ luaak Kuɔth ɛŋän conductor. Ɛŋän conductor ram mi ŋäc ŋä gɔaa ŋän dee tɔaŋ ni kɔn cakɔ pi̱i̱th kɛn jɛn thil ram kuëth ŋä mɛ. Ram mi ŋäc ŋä gɔaa mi ŋäc ŋä gɔaa mi ŋäc cia̱a̱ndä gɔaa. Mɛn gat kɔ tekä ti ŋut tëëkä mɛ te pa̱ny te ci nɛ pi̱i̱th kɛɛl. Mɛn ŋuan te kɔn te ci nɛ pi̱i̱th kɛɛl ma nyierɛ ci nɛ pi̱i̱th kɛɛl. Ŋa̱ckɛ ŋä kɛn ŋän cia̱a̱ndä kɛɛl li̱w tɛɛ luaak Kuɔth. Tuɔɔk ɔ jɛ lap conductor. Ki̱i̱di̱n. Jɛn ɛ kualɛ jiɔni yio̱w dan di̱i̱t, wurɛ mi dan di̱i̱t, gua̱n di̱i̱t nan. Ɛ jɛn di̱i̱t ɛ mi kualɛ wec nɛ ma, nɛ ɛ nuɔrä. Luee kui̱n ɔ diaal kä Sudan mi dan te na mi Sudan ɛ kɛl. Kɛ ɣöö ciaŋdɛ kɛ li̱w tɛɛ luaak Kuɔth. Tuɔɔk jɛ rap conductor, musician. Di la panan fa yobri gona panan di wɛrɛ panan. Cɛ la comedy. Luaak Kuɔth la lɛ ne comedian. Tuɔɔk jiɛn from today mekɛ la tuɔɔk la kuɔr ŋuanɛ. Leadership tuɔɔk jɛ ɛ kuɛyɛ tuɔɔk la kuɔr ŋuanɛ. Kä Catholic. From kuɔr ŋuanɛ tuɔɔk la kuɔr tuɔɔk wä kä lejna tanfizi le shabab Katholiki bi Sudan. Tuɔɔk wä te thin ŋä ram mä muhim di lejna mi kua ŋuan jɛ la rɛny. Ɛn wä ba ŋuan rɛny kä Catholic. Cuɔ wä ti thi̱n. Gat tia thi̱n tia ŋot tëëk na John, na Mohammed John Silverio mi te kä Jubɛ. Ŋa̱c ŋä kɛ na gal marɛ fɛ ca kucɛ kɛn. Maulana John Silverio mi lɛ kä kumɛ te fany ŋa̱c ŋä kɛn. Wur in cɔal gat mɛ, jɛn a thi̱n, Andrea Minallah mi kä media kä South Sudan ja thi̱n a te fany. Tinɛ kɛl kɔn ŋuan kɛl medan gat in ŋuan tinɛ kɛl medan. Tuɔɔk jɛ ŋä ra luaak Kuɔth. Cuɔ wä bä luaak Kuɔth bä la gisis. Cuɔ ŋa kam raar a maar. Cuɛ ruac ni kɛ cuɛ wiɛn ni nhiam wur min cɔal wur ti tëëk ti fac min cɔal Ziber Wakɔ yɛ wiɛn ni wur cuɔ ŋa lony. Ca ŋa moc ni duel, ca ŋa moc ni kɛ kol. Kä Shambat la wä na thin kä dirɛ kä theology. Cuɔ ŋa ni raar. Kuɛyä thun ni ŋän kɛ shahada Sudani dee tuɔɔk ni mɛ kuɛyä. Tɛ fac dee la bishop. Mɛ ciɛ tuɔɔk Catholic ni mɛ dan ta̱th tɛ fac dee la bishop in tɛ di mɛ. Garä kɔ diaal ni ila bishop ni. Mëë ciɛ ŋɔk kam raar. Cuɔ jiɛ luaak Kuɔth, cuɔ jiɛ, cuɔ ŋot, kua kim la luaak Kuɔth, cuɔ la mubashir. Mëë ben mɛr kɛmɛ cɛ wee bɛ continue ruac Kuɔth. Kɛ Kuoth mä kärɛ ji̱ mɛ cɛ i̱ jakä wee bi la mubashir. Duɔɔr cäŋ kuɔth jɛ ciɛ bi cuɔ guäth jɛ ciɛ mi cɛ ji̱ mɛ a thi̱n. Mi wi̱i̱ Kuɔth thi̱n bi na mɔc macakɛl na. Kɛ bi rɔ mɔc kɛ macakɛl na. Cuɔ mëë cɛ bɛ guic cuɔ bɛ ben ŋä mɛr kɛmɛ cuɔ bɛ nyɔn kɛ go̱o̱r bä kɔ thi̱n. Ŋäni mëë dan ca kɔ pen ŋä maar pa̱ny ci maar thil bä kɔ thi̱n am ŋän dɛn. Kɔ cɛ ku tɛk kɛ raar. Mëë dan ca maar ɛ disappoint kɔ cɛ ŋä peace. Tɛr pa̱ny cɛ ku tɛk kɛ raar. Mɔ ŋäni ba jɛ bä kɔ nɔ. Ca wä kuën ŋä gɔaa gisis mi di̱i̱t mi ci thuɔk gisis mɔ mi ŋi̱i̱ni jɛn kä university. Wa kä Grace University. Mi kua wur nan la ruac kä social media, nɛn pastor nan la ruac kä social media, go̱rɛ cäŋ kɛl bia ti bi jɔt ɛn tɔŋ cɛ wä duel gɔrɔ theology. Ku la bɛɛkɛ go̱rɛ wä bi gɔrɔ kä kɛ go̱rɛ ruac kɛ jɛ. Wi̱i̱ cɔal i̱ James Kuajiɛn. Go̱o̱rɛ biɛ gɔ̱rä kɛ biɛ James Kuajiɛn Dɛŋ cɛ wä theology puc cɛ mär wä theology. Bɛ lar ji̱ bɛ jiö a jɛ ram mëë dee la pastor diɛ kɛ kulɛ bä te luaak kɛɛl kɔn jɛ. Kɛ kä Kuoth kärɛ ŋä mɛ bä la pastor. Cuɔ bɛ raar cuɔ naŋ ni theology. Cuɔ naŋ ni psychology, sorry. Hal dee na jiök kɔ cɛ tekɛ 3 years, cɛ gɔr theology, cɛ gɔr New Testament survey, Old Testament survey, hermeneutic, cɛ thuk kɛn diaal. Ci dhɔn 1 year dee la pastor, kɛ la bärɛ kuɔ kä pastor, no. Mëë cɛ jiɛ cɛ nyɛ, mëë cɛ nyuur kɛ yiëë kä cɛ Kuoth cɛ thiec, cɛ jiɛ ni ca cɔl ŋä Kuoth ɛ wä bä la pastor. Cɛ dee rɛny kɛ wi̱cä kɛ Kuoth tɛkɛ lɛr kɛ. Tɛn riɛth ni a rɛny ɛ kɛn kä kɛ succeed. Ni ria rɛny ɛ kɛn, ca rɛny ɛ kɛn a rɛny ni thi̱n bä la pastor, ci la la ni pastor, kuɔ na kɛ, ni kɛ ruac ni ciaŋ ɛ pastor, ca ciek kɛ wä pɛn, ca wä lan, ca wä lan ni nɛn nyin, ci ran jɔy la puɔ̱ny ni mi wëë kɛ jɛ. Ci nyin kɛ ti jɛ la ti jɛ kɛ jɛ lɔcdɛ, ci wä jɔy ni kɛn. Kä raan kä raan pastor kä luɔ̱ŋ kɛ bɛ continue. Ci jɔy ni ti, ci jɔy ni jiäkä ti kɔn ni dee kä ti dee ti jɛ la pastor. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n nya ca ji̱ Kuoth tɛɛkɛ ti cɛ ti kärɛ kam ji̱ cu rɔ mathin. Ci dee la politician, kä bi la pastor, kä bi la dec, kä bi la advisor, kä bi la ɛŋɔdɛ ka dee kɛ luɔ̱ŋ lɛn kar kɔn wärä. Moc rɔɔdu kɛ kɛl. Mi ci mɛ ni ruac Kuɔth, please kɛ ni ruac Kuɔth. Mi ci mɛ ni ɣöö nɛnɛ ji̱n bi la ram ma advisor bi cieŋ bi na luɔ̱ŋ kɛ ruec ruac na. Mi ci la ram ma cɛ kam wä dec teni dec kɔn dec kɔn confuse. Kɛ kɔn mi muc nɛ kɔn confuse bi muc ko̱r confuse bi kɛ nɛ kɔn iti. Mɛ mi ruac yɛ mi aŋa thiec kɛn gat gat tuaŋ bakɔl bakɛ jiɔ lial jɛ kɛ lel in ca lel mi guey jɛ jɛn. Waya mi aŋa thiec kɛn piny. Bakɛ jiɔ gat tuaŋ cakɔ te ko̱r guey mɛn cakɔ te mɛn wakɔ lel bakɛ jiɔ kɛ guey jɛ te di. Bakɛ jiɔ kɔn guic nɛ dee nil ma lɛl dee kɔn bakɛ jiɔ kɛ lɛl ni mi guic yɛnɛ. Kɛ wuɔ̱ŋ ŋän cɛ tɛyɛ kɛl piny mi guic yɛnɛ lɛl jɛ. La tɛl lɔ jiɛn bakɛ jiɔ wiaa kɛ action ni guic yɛnɛ ŋän mi waya kamɛ action ni tɛyɛ ŋä ŋän ta̱a̱ kä America mɛ wänɛ mɛ. Bä kam ni yɛ action ni nan dɔŋ ci dee bolor kɛ yɛ. Ko dɔŋ na kɛn, dɔŋ na kɛn kui̱ cui̱dun bɛ jiɔ wiaa kɛ pek cam. And then cia kɛ buc jɛ ba bi mam jɔwdun. Kɛ dɔŋ na kɛn jɔwdun bɛ jiɔ kɛ nhiamdun. So yɛn ŋäc yɛn mi nan ɛn bia luɔ̱ŋ kɛ län piny thɔŋ mi bia jɛ lar kɛ guäc in guic yɛn kɛ jɛ. Nä duɔ muny nɛ yɛ kɛ yio̱w muny lial mɛ nɛ kä yɛn wiaa nɛ nɛ kä yɛn cuɔrɛ nyi kɛ ciɛ nyɛ ŋu kɛ ti nɛ nɛ kä ciɛ nyɛ ŋu cuɔrɛ wä guäth mɛ nɛ kä yɛn. No, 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 no. Yɛn nɛnɛ riɛk nan bä kɛ yɛ. Tɛrɛ jɛ kɛ guey in guey yɛ jɛ. Nɛ kɔn kɛ guey in guey nɛ jɛ politically. Garɛ kɔn wä kɔn ca yɛn ca kɛ bi lony. Garä kɔn ti kɔn in ca yiɛn cakɛ bi lony. Ko jɛn bɛ nyɔ lu yɛ gɔa ideology duŋ a bɛlɛ liɛɛr. Cɛ nɛ kɔn tin di̱t cɛ kä nääkɛ nɛ kɛ 70 nä. Ɛn wur in cɔal lɛ bo̱o̱th diɛw cɛ rɔ päl yal ɔrɔ kɛ nyin a bɛlɛ liɛɛr kɛ lär a bɛlɛ liɛɛr. Ɛn wur ëëdan mëë ba ga̱a̱c tut ba bɛ nä. Ideology a bɛ liɛɛr cɛ kam Gäräŋ wa mɔc nɛ cɛ practice ɛ Gäräŋ dɔɔr. Ideology duŋ a bɛlɛ liɛɛr Jiɛŋ born to rule, not to be ruled. Ɛ jɛn ideology mëë ca bi kueŋ Gäräŋ cɛ kɛ nɛ ŋa̱rä kɔn diaal di̱t diaal kä SPLA ko bi riŋ SPLA bɛ kulɛ fiör bɛ kulɛ jaŋ leadership duŋ SPLA. Bi fiör bɛ kulɛ jaŋ bɛ SPLA bɛ kulɛ duŋ ja̱a̱nä. Cɛ kä thuk ɛ nä ŋa̱r diaal mä kä na nyuɔn bany mä kä na cuɔ dɛɛŋ mä kä ŋa̱r di̱t diaal wee wee cɛ kä thuk ɛ nä. Ideology duŋ a bɛlɛ liɛɛr. Nɛ kɛ 70 nɛ cɛ nɛ kɔn di buɔ̱m buɔ̱m diaal cɛ kä thuk ɛ nä. Ram mä nyuɔn ba ram mä ba luäŋ kɛ ko̱o̱k kɛ kuän kɛ guɔ̱r ba päl. Ram mä bum lɛbɛ ba nä. Ram mä nyuɔn mä guɛc kɛ ba yuth jɛ kɛ ciöt nuɔ̱ɔ̱rä ba päl. Ba ciöt nuɔ̱ɔ̱rä kulɛ yuth takɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ideology mɔ mëë cɛ thuɔ̱k mëë ci Gäräŋ li̱w. Cɛ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti mɔ buɔ̱m lɛ kɛ thuk ɛ nä Gäräŋ. Ca bɛ nyɔk ɛ ka̱pɛ wur in cɔal i̱ Makuei Lueth. Te pany ruany ciɛ rɔn Salva rɔn ɛ Makuei Lueth. Ruac nɛmɛ ram mi ruan jɛ ideology duŋ a bɛlɛ liɛɛr a Makuei Lueth. Mëë cɛ pɛn thi̱n a Makuei Lueth, Makuei Lueth ka̱m a rɔ kumɛ kä mɛ mɛ ruac kɔnɛ. Mëë cɛ pɛn thi̱n a Makuei Lueth. Näk kɛ ŋa̱rä kɔn di̱t diaal ti te kä politic. Mëë ca ŋa̱c kɛn i̱ dee ci te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n cuɔ dee cuɔ dä. Kɛ ba dee mɛ bi la jaŋ ba kulɛ form mɛ bi bo̱th ni gaat ja̱a̱n thi̱n ba kulɛ form. Cuɔ dee cuɔ dä cuɔ ko̱r iwɔ tuɔ. Kɛ ba na kulɛ juɔc raar. Bi na rɔ kulɛ nyɔ luny jɔ bi na kulɛ pɛn kä lany in te piny. Bi kɔn thil ram mi del mɛ te nhiam. Gar kɔn del ko dee kɛ compete gar kiɛn in del. Kä politic. Ca kɛ na ma na taŋ ginyɛ, ca kɛ na ma na ŋa, ca kɛ na kɛ ni gar ya kɛ luɛŋ. Ca kɛ thun na kɛ ni mi na kɛ ko̱r, mi na kɛ mi luɛŋ kɛ luɛŋ kɛ. Mɛ ka luɛŋ kɛ wä ba lɛl, ba luɛŋ, mɛ ka luɛŋ kɛ luɛŋ ba na. Cum ni kɔ ca kɛ yɛn. Ɛn gat kɔn ca yɛn, gat kɔn bum lef kiɛn. Gat kɔn ci lef kiɛn bum cɛ par kol kɛn raar. Gat ti kɔn ca yɛn, ti kɔn ca yɛn kä a i̱ wok gat bum lef kiɛn, gat ti bum wi̱ciɛn, gat ti kɔn cär kä wä nuäär. Mi cia bi rɔ guɛy ruac wur mi cɔal a Puɔt Kaŋ mi ruac jɛ na kä Nasir jɛn wut. But mi ci bi rɔ guɛy ruac Gatwec Mac kɛn ruac Puɔt Kaŋ biɛ jiɛ. Ɛn wä Gatwec ruac jɛ lap ram mi ci dual mi ci rɔ surrender kä ja̱a̱ŋ mi bi rɔ guɛy Puɔt Kaŋ ruac jɛ lap wut mi mɔ wut Nasir. Mi jiök ji̱ Nasir ca Nasir yɛ dee kɔa. Cɛ lat ɛnɔ a ka̱n i̱ yɛn. Guic ca dee yɛn thi̱n nɔ ko cɛ jiök Nasir cɛ i̱ bi kɔa. Guic ca dee yɛn thi̱n Puɔt Kaŋ nɔ. Palɛ wä yan jɛ ran a i̱ wä mɛ kueŋ jɛ thɔŋ mi nɛ wä cɛ lar ca Nasir cɛ i̱ bi kɔa ca dee yɛn Puɔt Kaŋ. Duɔ̱ɔ̱p lam lo̱wɛ jɛ wä ga wäärä ba kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Lo̱wɛ jɛ wä ga wäärä ba kɛ cieŋ jiɛk. Ɛ ci ɛ ga wäärä kɔn ca rɔ ca nɔr kumɛ. Ca dee yɛn thi̱n ɛnɔ nɛ pur in cɔal ɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ɛ yɛn ɛ yan kɛ kɛ ŋa̱rä kɛ wä kɛn ɛ cikɛ wä tekɛ kɛ ji̱ riɛm ni a lɛl. Yan kɛ kɛ wan diak kɔn kuɛn kɛn ca lɛp yɛn ca ŋa̱c kɛ rɛ bum kɛ. Riek Machar cɛ riet kɛ dee kä Jubɛ ca dee yɛn di. Cɛ riet kɛ ni kä Jubɛ ca muc ram bum ram mi jiök na bä bi tëë kɛl ni kɛ Jubɛ ma bumɛ. Dee wä na dɔɔr ni dan dee wä go̱o̱r dee la wa na dɔɔr lakin cɛ wä bɛ banɛ wä li̱w ni kɛl kɛn Jubɛ. Mëë ca wä na kɛn dee na rɛ Jubɛ cuɛ kɛ dee na manɛ kuarkiɛn cuɔ na ni kä juey wan cuɛ riɛr ca ŋa̱c kɛn ca bi nyɔk tuk ko̱r kä Jubɛ. Ba käp ni ɛn ama ca bi nyɔk tuk ko̱r wa dee tuɔk ko̱r bɛ la riɛk. Ko ca ɣɔn kɔ tuɔk jɛ ko̱r dee na rɛ Jubɛ cɛ kään cɛ nyan. Ca wä tɛm banɛ käm ni jɛ mɛ yɔl thalam banɛ bɛ yiɛn kɛ jɛ. Ca wä yiɛn kɛ mɛ yɔl thalam. Mɛ la nhɔk kɛ nuɔrä mɛ la yiɛn nuɔrä. That's why den tɔaŋ ɛ nɛ̈nɛ mɛ ɛn tactic ni diaal from 1970 ti yuɔth kɛ ja̱a̱ŋ ka bɛl ɛ liɛɛr. Ɛ kɛn kɔn in kualɛ ŋa̱r ti kualɛ guiy ni kɛ ɣöö this is kual luny ni kɛ. Kual luny ni kɛ. Luɔnyɛ ni kɛ kui̱ ɣöö go̱o̱r bia kɛ luny bia nɛn yɛn wärä yɛn ɣöö ti ca yɛn ti a yɛn ni kɔn kɛ tin. Yuɔth kɛ ɣöö ba i̱ bɛ däk ni ciëndu. Yuɔth kɛ wä ba i̱ da̱ŋ ŋukä ja̱ŋ ɛn ɛ min mëë ram mä bum kä nuɔ̱ɔ̱rä mä cɛ jiɛ tɛɛ raar kɛ tɛɛ rɛy la go̱o̱rä wä därɛ dä. Mä ca yɛ ŋa̱c kɛn ci buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ba i̱ kuën nyal. Mä ca ŋa̱c kɛn ci buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ca i̱ luɔ̱ŋ kɛ jäk ɛ kɛn kä ji̱n gɔ̱ɔ̱r bum bum ba i̱ kuën nyal. Go̱o̱rä kɛ gɔ̱a̱r kɔn buɔ̱m buɔ̱m diaal. Manɛ mɛ kuac tuunä ca kuën ca ka̱m nyi ja̱a̱nä kɛn diaal. Ku ba i̱ kulɛ control. Mä yiɛn di mä yiɛn cikɛ la thuɔɔ wur in cɔal ɛ gaŋ. Gaŋ la liɛŋ ɛmɛ. Doctor Gaŋ mëë gɔ̱r thok nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kueŋ computer. Ca kuën nya jäŋä kɛ ɣöö bɛ thok ja̱a̱nä bɛ kueŋ computer kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl. Ca kuën nya jäŋä kɛ ɣöö bɛ thok ja̱a̱nä bɛ kueŋ computer cikɛ te kueŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä computer. Kɛ ɣöö nɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä thi gua̱a̱m ba kueŋ thok ja̱a̱nä kä computer. Ci duuri thok nuɔ̱ɔ̱rä kä computer. Cuɔ go̱rä kɛn ja̱a̱ŋ wut mɛ ci thok nuɔ̱ɔ̱rä kueŋ computer ɛ cɔal JD. Ca wä cɔal Doctor Gaŋ. Ɛ wut nikä, ɛ wut lɔkä. Okay, go̱rä jɛ nya jäŋä mä gɔaa mä pɛl pɛl. Bɛ kulɛ kuɛn kɛ ɣöö thok ja̱a̱nä ba kulɛ nyɔk kueŋ computer bi kulɛ computer thok nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö mëëdan mëë dee te computer thok nuɔ̱ɔ̱rä kärɔa. Te pa thok ja̱a̱nä a cuɔrɛ ɛ Gaŋ. Kɛ ɣöö cɛ te ram ruacɛ thok rɛy, cɛ te ram ruacɛ kɛ ci luel jɔɔr rɛy duël. Lat dee yɛ thuɔɔk cikɛ, lat yɛ cikɛ jiök. Kä ca muc ni ka attack, kä ca muc ni Gaŋ attack. Kä ca muc ni ka lat ni yɛ ti kɔ lat kɛ ja̱a̱ŋ plan ja̱a̱ŋ. Mi cɛ kään ca yɛ jiäk kɛ mɛmɛ. Ba ji̱ wä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mä bi dee diɛn ba go̱o̱r ji̱. Mi cɛ kään ka yɛ jiäk kɛ yio̱w. Ci mi ca bɛ rɔn bol jiäk kɛ yio̱w. Mi a bɛ rɔn ŋa̱c bɛ rɔn bum lɛ bɛ kɛ duun nuɔ̱ɔ̱rä bɛ rɔn bum. Ca bɛ rɔn wä go̱o̱r kɛ duɔl ku mɔc jɛ yio̱w nuɔ̱ɔ̱rä a wä ti kam jɛ nuɔ̱ɔ̱rä kuanɛ kɛ dip mul ti kam jɛ nuɔ̱ɔ̱rä ti. Banɛ nyɛ muc ni mi di̱i̱t mi ci banɛ wä mi yiëë kuɔn mi li banɛ wä nyɔk wä thokdɛ. Bɛ kula ruacɛ kɛ ciötdan. Ca bɛ rɔn bol ya luɔ̱ŋ ca thut put. Wan kɛ ji̱ kɛ yio̱w. Wan kɛ ji̱ kɛ ciek. Kɛ ɣöö bɛ dun bɛ nyin kulɛ ŋa̱r ŋa̱r. Wan kɛ ji̱ kɛ everything. Ja̱ŋ mä cɛ but dee ŋa̱rrɛ ŋa̱rrɛ kɛ ji̱ kɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan. That's why dɛn tɔaŋ ko̱ŋä yɛ jɛ ja̱ŋ ɛ gɔaa kä ŋäc ɛ pɛl ja̱ŋ ɛ diaal kä la luɔc nɛ kä 1970 nɛ kä taasith a Jiɛŋ Council of Elders. Ni mëë tuɔkä jɛ kä Khartoum a Jiɛŋ Council of Elders a bɛ lɛ liɛɛr kä plan diɛ luŋu cä kɛ jɔlɔ kɛ ŋäc kɛn diaal kä cä kɛ ŋa̱c ma thokdiɛn kä cä kɛ ŋa̱c ma pɛlkiɛn cä kɛ lom a nyiɛ kiɛn go̱o̱r bɛ ŋa̱c kɛ gua̱n tɛ̈r mi ci wuni biɛ ŋa̱c. Dipit wä dip kä jɛ bi wuni rɛy tëë kɛn biɛ kol ka gua̱n tɛ̈r lɛ ŋum lɛ rɛ. Ko language dɛ gua̱n tɛ̈r mi kui̱ gua̱n tɛ̈r. Mi kui̱ culture kui̱ gua̱n tɛ̈r. Mi kui̱ culture gua̱n tɛ̈r kui̱. Gua̱n tɛ̈r biɛ jɔl kɛ study. Ma kuan kɛ ti camɛ ma ti nhɔk biɛ kulɛ destroy. Ciɛ dee ma destroy ɛ kui̱ culture ɛ kui̱ mi camɛ kui̱ mi nhɔk ciɛ dee ma luɔ̱ŋ kɛ bɛ destroy. That's why kɛ amni ci cam ni kuɔn kɛl. Kɛ amni ci mi̱th guäth kɛl. Kɛ amni ci jiɛl duɔ̱ɔ̱p kɛl. Lar kɛ jɛ ji̱ who kills you, who know you. Ci jiɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl, ci cam ni kuɔn kɛl, ci tɔy guäth kɛl. Bia wal yɛn ɛ kɛ mi ci ri ŋäc kä wä ci tekɛ ji̱ tɛ̈r ti pɛl pɛl bia rɔ wal yɛn ɛ kɛ, bia wal yɛn ɛ kɛ, bia wal yɛn ɛ kɛ cieŋ lɛl ɛ wä pɛn tëëdiɛn in the last minute. Ci nyin ku diaal ci ti kɔw ci kɛ implement. Dee ɣɔn kɛ yio̱w ɛ kɛn dee tɔ̱ muc kɛ yio̱w cɛ kɛ nyan. Dee tɔ̱ ba wadhifa dee tɔ̱ bere walai wadhifa du ba ira gaw wadhifa du ca rep ka tɔ̱ mi luny jɔ tɔ̱ pany ba ipa jaw ni kɛ dee tɔ̱ ŋu ŋu. Bu ɛ kɛ jiɔŋ a pɛl kun ɛ wee wia käm ni ŋɛ ŋu bia ŋɔ dɔŋ ca go̱o̱r. Dee tɔ̱ bere walai we will be your friend kɔn go̱o̱r dee ci nu ŋa̱c dee kɔ ben dee bɛ muɔŋ bakɛ jɔ thil ŋä cieŋ ladɛ. Te ja̱ŋ ni America ba yɔrɔ kɛ ra ŋa̱ ŋa̱ walai ŋän cɔalɛ ŋa̱ ŋuin. You know me, ŋän your friend mɛ gɔaa lɔŋ la nhɔk mi ta̱n ni kä Sudan mëëdan. Ŋän your friend address cien bɛ jiɔ walai wa gɔaa jɛ bɛ kam ji̱ bro. Walai yakɛ kɔn go̱n ɛ ɣöö dee ni man ciedu bä ŋa̱ cieŋ diɔk kɛ ben bä kɛ jom. Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te bä kɛ wi̱c te kɔn jɛl kɛl ja̱ŋ. Kä tɔ̱ go̱ ba ciedu ŋa̱c walai diɔk kɛ ben cieŋ wa diɔk man di̱i̱t bä gɔl cieŋ bä kɛ jom mɔ gɔaa jɛ bɛ nyuɔth cieŋ bro. Kuɛ ŋa̱c jɛ mɔ a ciek. Mi a ciek bɛ jiɛkɛn Cikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p nyi ja̱a̱n te thi̱n. Lat ni yɛ thuɔ̱k. I'm not joking. Lat ni yɛ ti kɔn in kuaŋä face sometime. Mëë ca duɔ̱ɔ̱p ŋa̱c ɛ kɛn cikɛ bi cuŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciw ciw ni cä kɛ bɛ nɛn ɛ wi̱i̱ ma kat ɛ kä. And then I have another plan B. Ruac ɛ yɛ takɛ plan B dä. Mëë cia ŋa̱c cikɛ cuŋ. Cikɛ cuɔp ni rɛy kalä wur mi ral jɔɔk ta̱yɛ ŋäc ti lat ti. Cä lat ni baŋ lɔr. Wur mi ral jɔɔk ta̱yɛ ŋäc ŋäc gɔaa la ben ɛ cäŋ ni duel mɛ ca nyuth ni ŋäc jɛ. Mëë cia ŋa̱c wee cikɛ cuŋ. I did my plan B. I'm surviving. Guɛyɛnɛ. Cä guiyinɛ cä nyin kum ni guɛyɛnɛ. Mi a pal amen. Ba amen. Kuɛnɛ waadɛ mi tɛ mi te thi̱n. La palɛ yɛn ɣä diɔk. Ca kuän naŋ wi̱i̱ lädä ca ma kuän nɛ ca ma kuän dä gua̱a̱ la wa kuän kɔ gas station gua̱a̱ kɔn a riath thi̱n ma kuän ca ma wa. Ko I do know ni wunɛ nɛ ɛn gua̱a̱ cɛ kɔ thi̱n ŋa̱c jɛ wo kä kɛ cop thi̱n nɛ ti kɔn diɛŋ ti diɛŋ follow kɛn. I'm very serious. I'm very serious kä I'm very careful. Kɛ tëk dä ko ŋa̱c jɛ la̱t kä nuɔrä mɛ ba ŋä go̱r kä ba ŋä go̱r kɛ nuɔrä mɛ yiɛŋä. Ba ŋä set kɛ nuɔr mɛ ciɛŋä kɛ ba bɛ set nɛ cäŋ a ta̱thi̱n. I do know it. But I have to be careful. Have to be careful. A jɛ ni kualɛ kuën yɛ plan jäŋä. Cɛ go̱o̱r kɛ jiök, cɛ go̱o̱r kɛ ŋar, cɛ go̱o̱r kɛ niɛn, cɛ go̱o̱r kɛ wunɛ nɛ bi pɛl ku ɛ bi kɛ te raar la bɛ mɛnɛ lɛl bɛ yɛ ku lɛ yɛn wä duɔl ŋä yɛ bɛ mɛnɛ wä lɛl ba mɛ wä kɔ ka̱y mɛr jiök ba mɛ kɔ la jiök ni mɔ yɛ ŋä mɛ bɛ cam. I do know what to do. Mɛ cɛ yɛ nyan yɛ nuɔrä ɛn wä bia dun luä. Kä wä bia min lat dɛ bia liŋ bɛ tëdɛ bɛ mar Kuoth. Cä tëdun nyɔk go̱o̱r cä yɛ bi nyɔk jiök wä la mɔ yɛ ŋä mɛnɛ bia duɔl ŋä yɛ no. Bä tëdɛ bɛ mar Kuoth. Bä Kuoth bɛ thiec ko luɔ nuɔrä. Kuoth bä pal kɛ jɛ bɛ thiec Kuoth guɔdinä luɔ nuɔrä thimɛ go̱o̱r ni jɛ lam ŋän gɔaa. Gurun di cop ti ma yɛ guan a cop ni kualɛ ni bä diɔl ma cɛ guan a cop. Kɛ ŋun ti ka cam ti bɔ nyɔ cam ma ruon nhiam thɔŋ mi tanɛ kä America mi. Kɛ ŋun ti ka cam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti bɔ nyɔ kɛ cam. Kä deŋ America ciek ma go̱o̱r nyi ŋa̱c go̱o̱r nyi deŋ lɛ America ciek nyi nuɔrä ma ka thin. Kä ma nuɔrä ka thin deŋ lɛ America ciek ma nyɛ jäŋ ɛ ɣöö nyɛ jäŋ ɛ jɛ bä wur kɛ jɛ nyɛ jäŋ bä wur kɔrɛ bɛ wä go̱o̱r ca dee mɛr jɛ ca ciek kɛn ti kɔn. Ciek a kɛl kɛl gɔaa ni ciek ma luth ji̱. Kä wek kɛ wuju a jɛn ciek. Ciek ciek wi̱i̱ a wee tɛk mi di̱i̱t ni kä di̱i̱t ni tɛk kui̱ mɛn ni kä tɛk wi̱i̱ ni di̱i̱t kä tɛk ŋu. No, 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 it's not. Ciek a ciek na lät ka idea du kä bi ji̱ lua̱. Ɛ jalaf. Ɛ jɛ na li kullu rajul azim wara imra azim. Ɛn ɛ wur bumbum. Te kɔr kɛ cieŋ mɛ bumbum. Ko kɔru mɛ cɛ bum. Bi dap cieŋ bumbum ko jɛn cieŋ dap ji̱ kä jɛn cieŋ ni pith ji̱. Mɛ thil cieŋ ci wä jiɛ bi kuɛn ɔ ca yi dap cieŋ bumbum kä ca yi pith cieŋ bumbum. That mean cieŋ ni dap ji̱ mɛ wä bi buɔm. Kä cieŋ ni jɔak ji̱ ko bi buɔm bi luɛ. Jɛn kua lar kɛ ni wur bumbum. Te kɔr kɛ cieŋ bumbum. Kä mi wi̱i̱ cieŋ bumbum ji̱ muc ideas mi la lo̱c ji̱ kɛ carä. Mi ci nyɔk ni ji̱ luäk kɛ macakɛl nä luäk ni ji̱ kɛ carä kä ɣöö ji̱n nɛnɛ mi ciɛ lɛl di̱t gɔaa, nɛnɛ mi ciɛ lɛl di̱t gɔaa, nɛnɛ mi ciɛ lɛl di̱t gɔaa, nɛnɛ mi ca lɛl di̱t ci ran gɔaa, nɛnɛ mi ca lɛl ni cɛ wä ŋar ɛŋɔ a ŋar ci gɔaa ji̱n wutɔ. Dhuruf tɛ ɛn raan, ɛn raan tɛkɛ dhuruf. Ɛn raan tɛkɛ dhuruf. Lakin rial kɛ ciek kä. Jɛn ɛ kualɛ jiɔn ɛmän Kampala ɛ ɣöö garä kä Juba cuckɛ, garä America mɛ cuckɛ. Ɛmän te kä Nairobi. Lɛr kɛ kä yio̱w kä America mɛ kɛnɛ Australia. Kä lɛr kɛ kä yio̱w ɛmän kä Juba. Naŋ kɛn kɛ wänä kɛn kɛ lap nä kɛ kɛ. Bɛ del wä yio̱w ti kɔn in ca kam ji̱ cɔwdu ti kɔn in ca kam ji̱ 300 dollar, ca kam ji̱ ci duɔth kɛ 200, bɛ del bi wä ji̱ nä kɛ lap. Ɛŋu ci ku lät ni dädiɛn kɛ jɛ mɛ gɔaa di lan airtime ma dhil kɔa ci te lar kɛ kinyɛ ni mɛ lar kɛ man kinyɛ ni lar kɛ airtime bakɛ kɔa. Ɛŋu ci lät ni wä ji̱n puɔ̱nydu bi rɔ moc kɛ thɔp liɛ mɛ tɔt kɛ bi rɔ moc kɛ guam bi ŋun ɛ thuk inan di wä lät thin di ŋɔa kɔa thin ca ŋä ji̱n kia ŋä ji̱ ran thukdan. Di ŋu ci rɔ moc kɛ mi bi lät rɔ cɛ kɔ yinɛ ma la yɛ ni. Ŋu ci rɔ moc kɛ mi bi lät rɔ kɛ kɛn yio̱w ti kɔn in kam kɛ ji̱ cɔwdu bɛ dhil bi naŋ ni kɛ club, club. Wi̱i̱ naŋ ni ŋuɛn ni kɛ kɛ naŋ kɛ club kɛ kɛ. Kɛ wä ni ji̱ ni club kɛ kɛ. Ɛŋu ci lät ni kɛ kɛ duɔrɔ. Kä ji̱n ɛŋu ci wä ni ji̱n kɛm kä Kenya mɔ kä Kampala yio̱k ti kɔn kuala jakä ji̱ wër kɛm. Bi wä lär kä cieŋ kä kɛm, lär kä duel mi gɔaa kɛm, bi duel mi gɔaa bi te kɛɛl kɛ naath. Ɛŋu ci wä ni ji̱n kɛm mɔ kä Kakum bi lär kä duel mi gɔaa kä Kakum bi muc kɛ solar bi tekɛ TV du. Bi gua̱a̱ TV kä biɛl ɛmɛ bi na bɛ rɛy kɛ yio̱w. Ɛŋu ci lɛ ni jɛ mɔ bi cɔwdu kul luäk. Ɛŋu ci wä ni ji̱n kɛm kä bialɛ mɔ bi gua̱a̱ bi duɔr wä lɛl mi tɔt mi gua̱a̱ bi lɛr kɛ airtime kɛ bi duɔr kɛ bialɛ mɔ kɛ bi lɛr kɛ kɛm kä Arua mɔ kɛ wä bi kulɛ bi cɔwdu tik cɔadu kul luɔr. Mɛ wä ni ji̱n club kɛ kɛ mɔ kä juɔr kɛ ji̱ cieŋ kɛ 300 dollar kɛ pay kɛ 200 dollar kɛ pay. Wä ni ji̱n 300 dollar kɛ pay jur cieŋ kɛ 200. Ŋu ci ku wä ji̱n kɛ kɛm wu nyuurɔ. Bi rɔ lɛ ki cieŋ mi gɔaa yut kɔn kua jur cieŋ bi thɛ ba kɛ la jur cieŋ ba kam Kenya kɛ ba kam Uganda. Ɛŋu ci wä kɛm lɛ ki duel kɛ kɛm ya kam ji̱ free piny ya kam ji̱ free biɛl ɛrɔ. Biɛl ɛlɛ gɔaa duel mi gɔaa bi dhi̱n ki̱i̱m mi gɔaa mi tɔt mi gɔaa bi puɔ̱r yɛn ɛ gaat ku bia nyuuth thi̱n guɛy yɛ TV dun free lɛ ri nyin ku free yio̱w ti kɔn di kulɛ jur cieŋ. Kä Kenya kɛnɛ Uganda. Bikɛ ländɛ diɛn. Ci lar jɛ ana rol buny na. Ko mi gɔaa kɛ rol buny thilɛ pany wo. Mɛn kɔn thil rol buny mi yiro ko cieŋ ci kuɛ rol buny yiro ko cieŋ ci muc kɛ cieŋ ci lɛl kɛ cieŋ. Thilɛ cieŋ mi lɛl la wä na Adith ca päl wa Adith ci na tɛn ɛn Gambɛlɛ. Mi dhal a wä na Adith ba ŋa jor cieŋ ni kä Adith ba wä jor cieŋ ni kä nikä. Te pan jur ran cieŋ Gambɛlɛ ko ni cieŋ Gambɛlɛ bi muc cieŋ bɛ nyur thin bɛ kuɛn dɛ cam kɛ na kɛɛl. Jɛn ca lo̱o̱ bär ko ca ku yɛn wä nɛ dhɔr wee kä dit kä wä na ma tɛth na. Jɛn ku ko̱r lɛ no̱o̱ŋ kä Gambɛlɛ mi lo̱k kɛ bär kɛ wä nɛ nuɔrä wä kɛ ma ku spend kua täth dhɔr. Ɛŋu cia wä lɛl ɔ kä Uganda mi gua̱a̱ ci wä thi̱n ɛŋu ci la wä gui̱n mi gɔaa dämɔ. Egypt jɛ ti ji̱ kɛ lät ca ji̱ kɛ dee bɛl ko Egypt cɛ inhök wä nɛnɛ. Ɛ di wä di piny kɔk kä Egypt ca nhök ji̱ kɛ kɛm te na thi̱n kä Egypt mi nyuun na thi̱n thil kɛ. Juɔrkɛ ni cieŋ kiɛn kä Egypt cɛ ta̱a̱ te ni America mɛ ta̱a̱ te kä Egypt ta̱a̱ te ni America mɛ thilɛ kɛm ya lɛ nɛnɛ ɛ kɛm. Junubin na kä kam ma kɛm thi̱n cɛ lo̱k Egypt ni wal ko bɛ na kulɛ la̱t. Ŋäcni ɛnɔnɔ duŋ Egypt cakɛ dee bɛl ji̱ Egypt. But ji̱ Kampala tenɛ kɛ kɛm tenɛ kɛ piny mi a kam kɛ. Ji̱ Nairobi tenɛ kɛ kɛm tenɛ piny mi a kam kɛ. Yio̱w ti kɔn mi cam kɛ kɛm ni dee tekɛ business kɛ kɛm ni. Somalia tekɛ business tuɔcɛ kɛn kɛ kɛm ni bi kɔn wä Nairobi kɛ business. Wä ram mi tekɛ Somalia business mɛn mɛ ci rɔ koc cieŋ kɛ Nairobi. Ram mɔ business mɛn kä Nairobi mi yi ji̱ Somalia tekɛ business. Ci wä wä ni kɛn Somalia wä na Nairobi a kɔ jor cieŋ nɔ. Tekɛ kɛm ni Somalia ni wä ran Nairobi kɛ wä ni cɛ la business mɛn. Kä cɛ piny jɔl ko̱o̱p mi jɛ ko̱o̱p gaatkɛ. Min dee lar yɛ nuɔrä. Ɛ jɛn wä kɔn. Ŋän puɔ̱nydä, ŋän dɛŋ, bi ŋän luaak Kuoth. Thim mi nyɔk go̱r yɛ luaŋ, muɔ̱yɔŋ kɛ yow bä mɛ wä la̱t nɔ ko cia bi luɔ̱ŋ kɛ län ko yɛn. Nhɔk yɛn ni ɣöö a duɔ̱ɔ̱r jɔak kɛ län ɛ raan. Bia kul bä wä duunda. Ku bia duɔ̱ɔ̱r bia tuɔɔk nɛ yɛn wä wä group bia lät thi̱n cia ɛ nhɔk. Thank you for help. Ɛ ram mi cieŋ luɔth, thank you for help. But this time bä wi̱cä bɛ riɛl Kuoth. Ku ŋa̱c rɔ ci do̱th ni gua̱a̱th mi tɔt kɔn ɛ kumä. Go̱r ŋäk kɛn lɔŋ ci do̱th ni gua̱a̱th tɔt kɔn ɛ kɛ bakɔ puɔt kɔn ɛ kɛ ŋa̱c jɛ. I'm working very hard ni an ɛ kɛ nyin kɛ lat kɛ kɛn. Ku they come close to me, but I will be ba bärɛ nyɔk thir jɔw. Jɛn dee kueni baba jioni yien nɛ ni kɔn karɛ news karɛ kɛ liŋ. Tɛ̈t kɛnɛ gak kä Makal kɛ wun nɛ jiɔkɛ kɛ ba burä kiɛn ba kɛ naŋ ɛ garä. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Thank you man tham. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. So yɛn gak tɛ̈t kɛnɛ gak diɛw yɛ mi yiëë diɛw yɛ mi yiëë cɛ ya parɔm ya bär ni ciötdɛ kɛ ya bär ni lɛtdɛ mem. Tɛkɛ bär mi go̱r bɛ ba naŋ Juba thin liɛŋ a jɛ piny, but kär ni la clear kä ŋa wä parɔm mi ca bär kär ni la clear ŋotdɛ. Tɛ̈t tekɛ gak kä rɔ̱diɛn ko tɛ̈t kɔn ca rɔ kɔa ti kɔn ci la tɛ̈t weu ko cikɛ te tɛ̈t weu ɛn tädi kä cikɛ te tɛ̈t go̱r kɛ piny cɔl. Canɛ gɔw dee pany ci tɛ̈t tekɛ tɛ̈t weu ci tɛ̈t tekɛ tɛ̈t piny cɔl. Ci wä lony kɛnɛ parɔm mi ca kɛ jakä tɛ̈t weu. And then cikɛ tekɛ tɛ̈t cɔl, cikɛ tekɛ tɛ̈t cɔl ti go̱r kɛ piny cɔl. Kɔn bɛ tanɛ kɛ nuɔr weu kɛ nuɔr go̱r kɛ piny nuɔrä. Canɛ ku gɔw dee pany ca kɔn mi nyɔ judɛ tɛ̈t. Ɛ kuɔnɛ kɔn thin ɛn ɔnɔ min tuɔɔk kä Makal. Ɛ min lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ jɛn cä kuën yɛ ca riek bim ca yiɛn. Ɛ kä ci Taban cɛ jiɛn cɛ wä Bentiu go̱o̱r bɛ buɔmdɛ Kui̱ Bentiu mɛ go̱rɛ buɔ̱m ni bɛ wä rial kä cɛ gui̱ ni ɣöö ci te ni gaat Many Tuil ci te ni kɛn kɛ buɔ̱m kä Bentiu kɛ luɔrɛ ca lo̱r ni gaat Many Tuil ni ŋuɛn. Go̱rɛ ɣöö jɛn bi ba wä luɔr kɛ luɔrɛ mɔ kä bɛ kumɛ Kiir kulɛ jiök ŋän ŋuɔ ta̱kɛ naath mi ca ŋä yiɛn kɛ gui̱ ni ɣöö ba yiɛn kɛ ɣöö jɛn ben ŋuɛn jɔw kɛ dɔŋ dee bɛ yiɛn. Bɛ rɔ kulɛ wä moc kɛ na ba wä Taban tɛkɛ dee nɛ kä Taban tɛ ni nhɔkɛ jɛ kä Taban tɛkɛ tɛ gaat tɛ nuɔ̱ɔ̱ri nhɔkɛ jɛ mi ca Taban ca yiɛn dee na nyi kɛ ɣöö gaat diaal bä kɛ thok kɛ yiɛn. Cuɔrɛ guic nɛ ɣöö bi ram la guic rɛ yiɛn ɛ yiɛn ɛ Riek Machar ɛ cäŋ nɛ na wur yal kun puɔ̱ny ni ɛ yiɛn Riek Machar, Riek Machar bɛ te luaak guic kɛ ni jɛ kɛ Riek Machar mɛ nɛ kɛn ba kɛ yiɛn. La guic ni ɣöö nɛ kumɛ Kiir mi ci jak bi rɛ na wur mi cɔal ɛ Lol Gatkuɔth ni wala ba yiɛn ba yiɛn kɛ ganun ɛ ganun lat yiɛn ɛ bɛ yiɛn bä. Ko ganun jäŋ yiɛn ni nuɔrɛ bɛ yiɛn bä yiɛn nuɔrɛ kɔn tiarar. Bia rɔ wala mɛ ganun mɛ yiɛn ni yiɛn ni gat kɔn cɛ yiɛn ni yiɛn ci ku thuɔ ca ci ku thuɔ ya ŋa ya kɛ yiɛn but yiɛn kɔn kɛ ni yiɛn bɛ yiɛn. Ta̱a̱ dan ci ta̱a̱ ram ci ram ca kuc ni fa mi liw cɛ thuɔ ya la mär ta̱a̱ lakin ci ram kin liw ŋäc bi liw di. Ŋäc jɛ bi ba thur bil kɛ bi na ŋu kɛ bi na ŋu ciɛ ŋäc. Dɔl ni gat rɛ kɔn ca yiɛn ca kɛ yiɛn. Lakin cin ba yiɛn. Finally gat rɛ kɔn. Canɛ kɛ bi luɔ̱ŋ, canɛ kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ wunɛ nɛ, a banɛ kɛ luny kɛ lɛp, canɛ kɛ bi luɔ̱ŋ, banɛ kɛ luny kɛ politic, ca wä nɛ Mɛrkɛ mɛ, ci te ni plan B duŋ Mɛrkɛ mɛ, thin la ni plan B Mɛrkɛ mɛ, kɛnɛ plan C kɛ plan A kɛ plan B kɛ C kɛ la ni kɛn. Plan Mɛrkɛ mɛ te yɛ kuinɛ kɛ guathkiɛn. Cɛ yɛ jiɔ Mɛrkɛ mɛ tɛkɛ plan ni kɛ ti lɛlɛ. Bi ruɛt yɛn nuɔrä. Cɛ yɛ la lär yɛn nuɔrä bi ruɛt tɛ plan ti a bänä. Lär kɛ Mɛrkɛ mɛ, nyin Mɛrkɛ mɛ kɛ, nyin Mɛrkɛ mɛ kɛ interest ni Mɛrkɛ mɛ, lakin interest du ji̱ nuɔrä loŋu. Mi wee ku ben ca dhɔ da̱a̱kɛ, wee ku ben a wuɔc ca kumɛ ca wuɔc. What is your interest as a Nuɔr? Jɛ lɛ dɛn tɔaŋ thin, kä jɛ ni guɛyä, kä jɛ ni guɛyä bä luɔ̱ŋ kɛ lɛnɛ. Bä wur thin kɔn kuth nuɔrä, kuth nuɔrä bä wur thin kɔn jɛ bɛ la thiec ni ciaŋ bä pal ciaŋ bä jɛ kuth nuɔrä, mucä kɛ buɔ̱m, kɛ bä nyin nuɔrä bä kɛ la. Cä lɛnɛ nyin kä. Nyin kä ŋän, kɛ nyin kä ŋa̱c lɛnɛ diɛn, ba la nɛ nyin nuɔrä. Ba bi nyuur panyɛ pero niɛn, ciɛ wä nhɔn ruac, kä ciɛ wä nhɔn ba ŋuc, no, it's not. Ji̱ ram gui̱n dee tɔŋ lɛn ni ba gui̱, dee tɔŋ lɛn ni mɛnɛ, dee tɔŋ, no, cɛ te thin. Ŋän la nɛ nyin nuɔrä. Go̱o̱n ɣöö ka nuɔrä bä kɛ ba̱ny example mi gɔaa. Duŋ a bɛ liɛɛr mɛ bɛ dä ɛn wayɛ dä, ɛn wayɛ dä i̱ wee cuɔr bɛ dä duŋ a bɛ liɛɛr, duŋ a bɛ liɛɛr bɛ dä. Plan a bɛ liɛɛr bɛ dä ɛn ŋän dee ɣän kɔn a bä wuthin. Cɛ i̱ bi jakɔ bɛ lär te nuɔrä kɛɛliw. Bɛ lär guäth ti lär thin tɔ bat cɛ bi lär nuɔrä. Bɛ dä. Näk ëë ca näk ni gaat nuɔrä, ca näk ni siasi nuɔrä bɛ cuɔ̱ŋ. Näk ëë ca näk ni kua̱r nuɔrä bɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ thuɔ̱k kä kua̱r ya yɛn ti. Thil ram ba nyɔk kɛ yin kä thil ram ba nyɔk kɛ näk lɔrä sakit. Ɛ ja̱ŋ. Thil ram ba nyɔk kɛ mer raar mɛ kuäär mɛ nhɔw nuɔrä ba nyɔk kɛ mer ba wä yɛn cɛ rɔ bi nyɔk kɛ tuɔɔk. Ci thuɔ̱k ni gaat ya yɛn. Ci thuɔ̱k ni gaat ya yɛn. Kɔn canɛ dee cɛ kɛ di̱t ti kɔn la thɔl kɛ ca bakɛ kɛ kɛɛl ba kulɛ yɛn kɛ ca bakɛ kɛɛl. No. Kɔn nen nɛ kɛ car nɛ. Mi ci ram bi pɛn thi̱n ci dee kɔn bi pɛn thi̱n. Mi ci ram pɛn thi̱n cu go̱r banɛ pɛn thi̱n kɔn diaal. No, banɛ jɛl, banɛ lɛ gɔl. Mi ci garɛ 70s cikɛ pɛn thi̱n, ci garɛ 80s cikɛ pɛn thi̱n, ci garɛ 90s cikɛ pɛn thi̱n, ci garɛ 2000 cikɛ pɛn thi̱n. Garɛ kɔn nɛy ti tanɛ kä 2005 ti kä 2006 ti lianɛ jɛ lɛ wi̱c. Lianɛ jɛ lɛ wi̱c banɛ wi̱c solution. Kä solution ni ban lanɛ jɛ lɛ rɛ kɔn. Banɛ di̱t kiɛn ni ja̱a̱ŋ. Banɛ go̱rä banɛ kɛ lɛl cierä kɛ di̱t kɔn. Ma lia̱a̱ liɛwnɛ. Kä ma gagaknɛ. Kä ma miɛth miɛthnɛ. Ma la̱a̱cnɛ jɛ cuɔw thɔth la̱a̱cnɛ jɛ cuɔw. Ma da̱a̱nɛ jɛ thɔth thɔth da̱a̱nɛ jɛ. A jɛn plan ni naan in ta̱a̱ rɛydɛ kä bä te thi̱n manɛ cäŋ ɔ cä waŋdä kumɔ. Ma la̱a̱cnɛ jɛ cuɔw in South Sudan ca lar kɛn ja̱a̱ŋ kɔ la̱a̱c kɛ tha̱a̱nɛ cuɔw kɛn in kuän banɛ jɛ la cuɔw kɔn diaal. Mi ca wä camnɛ jɛ banɛ cam kɔn diaal, ca wä kɔanɛ jɛ banɛ kɔa, da̱a̱nɛ jɛ banɛ da̱. Mɔ banɛ ca go̱r kɛn ja̱a̱ŋ mɔ kɛ thɔm ca go̱r kɛn ja̱a̱ŋ ma lialnɛ jɛ. Mä näk na rɔ̱dan. Ca nɛ kɔn bi näk kɛ wal tuɔm kä hotel, banɛ kɛ tuɔm bä ja̱a̱ŋ, banɛ näk hotel bä, kä banɛ kɛ tuɔm bä. Bar kɛ nɛ kɔn banɛ kɛ bar bä ja̱a̱ŋ. Tekɛ unknown gunmen, bar mi kɛ unknown gunmen. Tekɛ kɛ unknown women, ban tekɛ unknown women. Tekɛ kɛ ɣöö cam kɛ yio̱w, banɛ yio̱w cam. Naŋ kɛ yio̱w raar, banɛ yio̱w naŋ raar. Mɔ lɛl kɛ kɛn banɛ jɛ lɛl ko̱o̱r dhɔr dhɔran kɔn diaal. Da̱a̱n jɛ dhɔr banɛ lɛ bi ram kɛ ŋɛdɛ. Kamɛ ka̱n dee wi̱c muɔ̱ɔ̱nɔ la̱a̱cnɛ cuɔ̱w kɔn diaal. Kamɛ ka̱n dee kɛn ja̱a̱ŋ la̱a̱cnɛ cuɔ̱w thok ja̱a̱n cɛ dee mat bä nhial ta̱a̱ tëëk ŋän dee tɔ̱a̱ŋ mɛ. Thok ja̱a̱nä, mark my word, cia dee mɛ niɛni bɛ ben nhial ta̱a̱ tieŋ in ja̱a̱ŋ bɛ da bɛ ɛ bi nɛ dee kɔn kɛ ja̱a̱ŋ bakɔ la cuɔm South Sudan bɛ yɛr bi ram wä nɛ ŋɛdɛ. South Sudan bi ram ruac ni ciënɛ mɛ ji̱ kuɔ ji̱ bɛ pɛn thi̱n kɛ ruɔ̱n ni wal bi ram ruac ni kɛ thok, bi ram ruac ni kɛ thok di ciëndɛ. Thilɛ thok mi kuɔk kɛ na ca nɛ thuk kok ja̱a̱n. Ca nɛ thuk kok ja̱a̱n, thok ja̱a̱n ca kunɛ. Assassination ŋäcnɛ yɛ ba ŋi̱i̱n dhɔl mi kuec kɛn jɛ kɛn dhɔl ba ŋi̱i̱n dhɔl kɛ ɣöö ba kɛn na̱ŋ gat kɔn te kɛɛl bi te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kä ba kɛn na̱ŋ ja̱a̱ŋ. Ɛn ma rɔth jäŋ bä ba lɛl ba eliminate. Elimination bɛ lɛt. A ji̱n cieŋ mi ti kɛɛl ja̱a̱ŋ bä ba nyɛrɛ jiök ba eliminate. Ciarɛ kɛ ma gua Bul Nyadi̱i̱t thar ba kɔ go̱r cam Bul Nyadi̱i̱t thar ma jɛn ya jɛ ŋarɛ ma nuɔrɛ ŋar kɛn kä Kampala kä cia jɛ Bul Nyadi̱i̱t thar ŋar na ŋarɛ jɛ ba go̱r duɔm Bul Nyadi̱i̱t thar cia dɛ ŋɔŋ na. Ma jɛn wuɔr bɛ lɛt, but bɛ lɛt la gat nuɔrä. Wuɔr gat jaŋ. Kä ma jɛn mɛ cɔrɔ nɛ a jɛn go̱r nɛ dɔŋ ɛ ŋɔm dɔŋ ba go̱r ca bä. Ca bi lɛ cɔl jɛ ŋɔm dɔŋ ba go̱r ca. Ba wä cɔl ŋɔm tuɔk bɛ tuɔk lɔ ŋɔm ba jakɔ bɛ wä ma kan thin ba jakɔ bɛ wä mi wa lɛlɛ kɛn raan mi cia go̱r cia go̱r cia la rɛ nhiamdun. Cuɔrɛ go̱r ni wä bia gak kɛ jɛ. Cuɔr go̱r bia gak jɛ ŋä yieen ɛ tɛk kɛ buɔ̱m go̱r duɔ̱m bia muc ni jɛ bia cuɔt ni jɛ bɛ wä. Ciɛ nyɛ bi na, ciɛ nyɛ bi na pen wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw ci na cuŋ kɛ wä ci ram mɛ di jiɛn nɛn dee tɔŋ walɛ mɛ a but ba ŋän lɛlɛ kɛn ja̱a̱ŋ walɛ ma dee da pa̱a̱m bi duran ɛmɛ dee ŋän lɛlɛ kɛn ja̱a̱ŋ mɛ warɔ dɔ päl kɛ wä ni nɛ gal cä tin ni wä ni nɛ ŋän ni tak gua̱n tɛɛr ma dee ŋän na kɛn ɛ cɛ easy ɛ la diɛn. Kä cuɔ̱ndiɛn kɛ go̱r kɛ wä bikɛ survive ja̱a̱ŋ. Cɛ dueriɛn ja̱a̱ŋ mi ca̱ŋ ben te pa̱ny go̱r wä baŋä nä kɛn ba bärä pal wä baŋä nä kɛ biaŋä pal wä ja̱a̱ŋ baŋä lär jiäk kɛn cɛ dueriɛn ja̱a̱ŋ ku kɛn go̱r wä bikɛ survive. Kɔn bä go̱r ban survive banɛ ja̱a̱ŋ lär jiäk bä kɛ wä kɔn banɛ survive. Ɛŋu ba lä ni kɔn jiäk ni ciaŋ la wen kɔn ɛ cɛ rɛ gaat ɛ ja̱a̱ŋ ko duey mi nan ɛ ca kɔn na guɛ mɛnɛ ɛ ya nɛ kɔ kɔn na ɛ bi la dɛt ni kɔn kɛ wen ciaŋ canɛ jɛ nä garam ni kɔn. Cɛ bɛy dee jek. Ëë ca maar nä, ëë ca gua̱a̱n nä, ëë ca gua̱a̱n len nä, ëë ca cieŋ wacdä nä. Rest in peace ni ciaŋ ŋu, rest in peace pee-dan, cɛ rest in peace pee-diɛn ja̱ ŋu ŋu. Kac lɔrä. Bɛ rest in peace pee-diɛn ŋä dɛŋ mɛ cɛ lar yɛ mɛ. Kuoth nuɔrä bɛ ŋä luä. Bi mal kɔth bɛ tɛyɛ kɛɛl.